Swastiastu, Pak. Sini, sini. Bapak, ini sing nawang. Sini. Kabar, Pak. Bapak Wakil Bupati kabar, nih. Iya, Pak. Ini bapaknya. Tim sukses. Tim sukses. Oh, Pak, oh, ya. Terima kasih sudah hadir di sini, Pak. Selamat, selamat. Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati Tabanan, ya. Ya. Wong. Hah? Wong. Wong ini. Wong suara. Oh, dong, wong, Pak, tadi Wakil Bupati. Bén wong, bén Pak, wong. Mana? Pak, apa, Pak? Jero mangku nih. Oh, jero mangku. Awang-awang jero mangku, jero mangku nih cang khusus mengedarang céléng nih. Céléng. Oh, sumbangan nih, sumbangan. Hah? Sumbangan nih. Sumbangan khusus ngaba céléng yang berkelas kualitas tinggi. Oh. Nyonyoné kutus. Sing kutus. So, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Wih. Nonton céléng. Ayo, mana nih? Iya. Ini sebenarnya acara apa nih? Acara ulang tahun Ida Betara. Oh, awak ulang tahun. Ini acara pelepasan barong macan. Oh, ini bungut nih. Kasih lagi izin bungut sebenarnya. Nih. Ya, tawang aja, tawang aja. Yang niki pesu cocoknya sih mau gamelan. Apa? Musik, Angon. Iya. Ya, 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 ya. Oh, ya, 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 ya. Ya, oh. Apa? Kok ini? Ah, ini. Tungkak tunggul. Oh, tungkak tunggul. Tungkak tunggul tuh. Oh. Ogoh-ogoh cang di masih gitu gaya. Iya. Sini gaya. Ada gitu. Ada di Cina. Kalah. Ci jadua sing nawang. Kenapa ogoh-ogoh tungkak tunggul limané kéné? Ah, kenapa mesti gitu? Tidak nak mendukung nomor satu karena kalah dari delapan. Oke. Nyén nomor satu itu. Ané semut to, tawang. Kéngkén to. Semut, semut, kija lakun mulih jani buung, sengap dadi wakil bupati. Teko lah. Ci ngamah pipis cangé 800. Wah, Ci, itu sukses aja sih, sukses, sukses bagi calon. Iya, sukses. Ci, ini sukses. Nih, cang lah. TPS Besik ini kok kotak suaranya itu hidup. Ini tun, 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 ya, ya. Tun, ya, Ci, tun. Wah, ada pernah, Ci. Wah, ya, Ci, sing ngidang menék, tun, kawan. Nah. Ini jadi acara pelepasan barong macan. Ayo, macan. Oh. Wéh, pusing barong macan tuh. Tuh, panak ci lekap, pluk, langsung. Makanya nih kembar nih, ini hamil 18 bulan, gitu lekap. Sing udah malu dija ngalih model cat wantilan gitu. Ih, ci sing nawang nih cat abstrak kan. Oh, gitu, gitu, cebleng, cebleng. Dun, dun, dun. Dun, dun. Ci, iya lah, kau ci, dun. Hei, hei, ci, dun, dun, cang, cang. Wéh, ci, dun. Hei, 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 depan, depan, gitu. Pak, gitu. Depan, depan, gitu. Nah, kan dun pedidi, ya. Jangan mau menek, dun, payu. Tapi, oh. Itu, itu. Ada di batang itu, langsung cepluk gitu, langsung. Langsung pisangé gedé. Iya. Sing gitu kan. Nyunyinya, nyunyinya. Tapi gendingan aja pisangé. Iya, gitu, Kak. Mamuin maring rolas. Mati. Lagu ulang tahun. Lagu ulang tahun ada apa? Rekreasi. Rekreasi. Oh, tamasya. Hah? Kok kremasi ya, kan itu? Lho, yén mau kremasi, sing ngidang lepang di tongos kremasiné. Habis semua. Di lapangan sepak bola madunjel. Wih. Abu nang reka kadang ci di balai pianyang. Menijel. Di dur terpal. Apa kalau ada abu? Wadah abuné waluh. Waluh. Sing ngidang nyoh. Bungkak, bungkak. Moné, moné, gedén tulang. Kemulané merubah tadi garase. Ini sibuk. Ci, ci, nawang. Ada ortang yang sengap pisan, awang ci apa tuh? Apa tuh? Cita-citané sengap nunggu dadi calon. Ngemang ibah sanggah cang jumah, jadi buung dari wakil bupati, ibah sanggah cang. Tapi bener cang kan buat taén mau nganak modalin. Tapi maksudnya gitu. Wong. Sombong, ci. Mau modalan iki. Di sini nggak berita. Iki tuh. Gane cang kan ada banyak drone, ini bantuan kebaya 480. Cek, iya. Di mana tuh? Begitu? Bang, bantuan kebaya 480, 14 mang suara. Tarik. Iya. Wih, 14. Kan nepuk rejang sama kebaya. Oh, di itu tuh. Ada lagi sih kebaya. Oh, barong itu kan cang aturang pidan. Aturang udah. Ini masalah tapel semisi jemaatnya tapel. Ané nyaluk gitu gini. Ini kalah malah kalah kaki pokoknya. Tapi serius gua kalah nggak? Kalah. Tenang, bungut si ngomong. Sekarang kita dapat kan? Pertama ngomong, ya kan? Bang ngomong nih. Kalah nggak? Mulai sengeng bungut. Saya dapat. Padahal kan sebenarnya dok ini milih tim ngap kan? Harus pilih ya. Jam 8 pagi jam gua bangun kalau milih yo. Ada saya pilih nih. Oh, jangan lebih dia ya, lagi aja milih yo. Do ceci uling Gianyar. Nyangket-nyangket bungut ci. Mana ikan? Do bahas tuh, anggaplah, makanya cang semenjak itulah akhirnya ganti nama. Dulu ada. Tadi bisa nganti nama. Iya, bidan tuh Wayan Agus Golden Sengap. Apa nih, Lan? Agus nih. Kenapa dengan Agus? Dulu Agusnya bermasalah. Saja, saja. Satu. Agus air keras di Jakarta gara-gara nyiram pacar bermasalah. Bermasalah. Oh, dua. Kedua. Gus Miftah. Saja. Gara-gara es teh. Es teh. Masalah. Matelu. Gus Untung. Oh, ini nih. Gara-gara nyemplung-nyemplung itu. Yang ada nyemplung sebelah. Mana sing ngidang dong, nyemak tuh sing ngidang dong. Sama cemplung-cemplung aja. Akhirnya kasus. Kasus. Ini udah ada kejadian. Nomor dua. Gus Edi. Itu. Cemplung buka bangkung. Harus iya, eh? Oh, di Gianyar di Kalingga. Agus nusuk aja tunang. Ah, untuk kejadian. Mati. Mati. Di Gianyar kan? Oh, tadi nomor 6. Di Tabanan. Ngin. Wayan Agus Golden Sengap kalah. Nah, sih, kengken. Walaupun jadi kalah, yang penting kan sing menang. Nih, tapi kan bos kamu yang ngigel, cang sebenarnya nyak sing nyak ngigel, Mas. Saja ini mana nelpon? Bos yang Ngin, ngin dong. Pak Yan Suyasa. Oh, bisa kan dong. Oh, iya. Jangan di sana. Pikiran di sana, cang lah kepeanan patuh dari nasi. Jangan di sana. Oh, ci menyama ya Pak Yan Suyasa, suhu cang. Oh. Oh. Tapi kan gua ada penerus jadi. Iya. Sika. Sika tuh? Sika tuh anaknya Pak Yan. Kalau ada yang macam-macam, kita sikat. Iya. Oke. Tapi penerus cang ada masih. Iya. Anak kan. Iya, kan. Iya. Ada anak. Anak ini penerus anak. Masalahnya apa? Sing, orang, ragane kan adalah penerus. Ragane adalah penerus, ragane Pak Yan ngelah penerus madan Sika. Yang ada masalah apa? Sika. Sika. Yang sengap. Ngelah keturunan. Terus panak kan. Nah, itu mau ikutnya ada nih. Apa ada nih? Begitu masalah nak menang ada yang kita bulanin. Si penerus itu. Persamaan aja aja Pak Suyaso apa? Ada pasti persamaan. Apa? Patuh kalah. Oh, gitu. Kenapa sih ngomong? Iya. Nyén mayah ci mai. Nyén mayah. Sing jani menang, mepaci, ané kalah, kalah. Nah, satu nih. Kawajiban. Kawajiban nih. Wajiban, kiai. Apa sih tawang? Sing bisa ancam mayah ci sing tawang ki apa? Ci, sekarang bisa nggak ke Pak Suyaso? Kan. Tapi bisa. Sejarah nih, kan, kawan. Serius? Serius? Bisa. Manis. Tabrak motor, kan? Tadi bisa tabrak motor, sepeda motor. Jangan. Di pesraman baru motor. Nah, itu di jalan gede tuh. Oke, iya nih. Sekarang kita baru aja bidang kacang berjasa. Begitu. Kacang gua bagai tukang. Oh. Ngerahe berajane Pak Suyaso. Mereka merajane. Kemulane. Oh. Sisan kemulan sana Pak Suyaso, awo sana rumahnya kan bisa negara guru. Sing bisa. Apa tuh? Masih sekarang. Terus sisan kayu ada kan? Coba ada pacaran Pak Yan Suyasa ajak pacaran ci tukelan. Yang tukelan kayu. Sing mau bisa anu sisan kayu. Bisa. Mana yang sisan kayu sana ki ide sana? Apa sama badan kele mau masak, eh? Iya. Berarti ci mau bisa aja kele ke Mau minum. Oh, minum. Yang lengkap nih yang hadir nih. Ada lengkap. Iya kan? Dangak-dangak. Hah? Cicing. Oh, cicing. Celeng. Kan? Tuké. Apa? Tuké. Tuké. Tuké kan mandu. Bra. Ono binatangnya ono lah sifat masing-masing. Apa tuh? Maksudnya? Contoh, contoh. Dangak-dangak. Keke sifatnya. Adalah sifat seorang yang jatuh cinta di umur 20 tahun. Oh, gitu. Bukan disebut dengan cinta dangak-dangak. Oh. Iya. Asal nepuk cewek, per. Yén cang, yén cang, yén cang. Cinta celeng. Asal seduk basangé lut. Iya. Lut. Cara celeng seduk. Yén sengeng. Yén sengeng. Toké. Toké. Kéké to. Asal nepuk nama tunangan, lagi bagian. Kéké. Bédé-bédé. Bédé-bédé. Bangko. Bimpo. Tuké. Iya, iya, iya. Ya, cicing, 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 cicing. Terhormat. Ah. Itu hormat. Cicing, cicing terhormat. Hanya cicing yang bisa membeda-bedakan suara munyin céléng nak montoan dia, munyin tuké. Beda-beda. Tok, tok. Munyin dangap-dangap. Iya, céléng. Iya, céléng. Udah nggak suara. Oh, eh. Ya, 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 cicing. Iya, kuluk cicing. Pitu lah suara. Oh, iya. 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 Hanya cicing yang memiliki suara berbeda-beda. Ini besik. Ada tamu. Ah, tamu kayak gini. Dengan munyin cicing. Kayak gini. Hei, hei, hei. Tamu. Tamu dong. Yén bos. Yén bos. Hei, hei. Oh, mesti gitu, bos. Bos. Ben? Yén cicing di pintu, Len. Kayak gini. Di pintu. Di pintu. Ben? Yén cicing sandikala munyi, Len, ada. Apa maksudnya sandikala? Nak ngeliat. Geng, geng, geng. Serem, bumi serem. Serem, bumi serem. Tadi itu baru pembukaan dia. Oh, suasana serem. Berarti kan kadang mabuk keyboard, kadang mabuk keyboard. Ini mau yang keyboard. Ini mau yang sebenarnya. Udah ya. Oh. Oh, itu. Bener kayak itu mah, Pak. Oh. Bel nyanyi. Ketimbang ci, semua celeng, celeng. Nah, ketimbang ci gagal, ketimbang ci gagal tuh, dari sini kan. Tapi kan buat kain maju, ketimbang ci maju sing kain. Nah. Nak nguku sing ada. Cang kan nak nguku ada cuma milih kuang. Kayak munyi cicing. Munyi cicing aja serem. Halo. Ya kan? Sandikala. Makanya nak tua bilang orang, do ngoyong sandikala betén cacapan umah. Tawang artinya apa sih itu, Pak? Iya nulung gentengnya sing nasi kena. Tadi dangkal gitu artinya halus. Si mati dong. Oh, yén nak murung ngeliak sandikala, yén peteng. Yén jam 11 nak murung ngeliak. Yén nak murung ngeliak peteng, lén. Ini kan musik serem. Tapi kayaknya pesu peteng-peteng. Milu masih dadi babi ngepet. Oh, dadi banyak serem. Banyak serem. Tuh, ini munyi masih sih, sih. Lén munyi tuh kayaknya. Eh, kan? Beda-beda. Oh, yang peteng tuh, pok. Tepok. Yang dangap-dangap, eh. Sing kayak yang ini munyi dangap-dangap. Sing munyi. Sing kayak ini munyi dangap. Sing munyi dangap-dangap, eh, cuma ngejar. Ngejar, ngejar. Per, pak, oh, ka. Pangunyoman belas. Pangunyoman. Nah, jam 11 peteng. Jam 11 peteng. Musik. Céléng munyi. Asli ini ci céléng. Asli ini ci céléng. Ci sing munyi mah céléng bener. Ci céléng. Ini lemak tuh céléng saja nih. Ini, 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 ini. Begitu teka cicingé, ah, nepuk nak mati. Lén munyi. Oke. Bek, bek, bek. Adi lantang. Ambulan. Sirino tuh no. Pipo, pipo, pipo. Apa po? Iya, ada satu. Oh, ci adi kali po. Ambulan, pipo, pipo. Begitu nih, kan? Piu, pipo, oh, gitu, gitu. Boy, ada nak mati. Oh. Angklung. Oh, undang-undang tuh. Angklung buat wih, wih, bang, mayat ke ambulan. Pas yang peteng mati sing ngumpul kan. Tapi bisa pop mie munyi. Iya, wih, pop mie, pop mie. Sing cek kuping ci nih, nggak tahu. Oh, iya, iya. Sang ci lah ya. Yang mula ambulan kali kita, nak mula kita. Oh. Karena sopir sing mang metengeng. Ini mati, ingat sih kejadian di Negara. Itu. Ambulan nyemplung ke parit. Di Negara mayat bin mati. Sing bin mati. Ini kan kejadian kan? Mayate nyilem, bin menék, ternyata setelah nyilem, mayate sing nempuk sétra kéné, bin menék. Maca tulisan di parit, "Maaf, Anda belum beruntung." Untung buung dari wakil bupati. Eh, sambat situ. Aja ya wakil bupati kudu ulu-ulu masyarakat Tabanan. Masih cil, cil, ini ulu-ulu. Wong jelema, cil, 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 cil. Coba, coba, coba. Sing tadi salon BH nyonyo sini. Cantik nafsu nih, ngali. Sekian nafsu nih, ngali. Coba kamera, kamera. Oh, omang, omang, ada omang. Ada cek mana omang? Ini cara membedakan gedé jak sing. Iya. Coba isi mana? Dok, itu nanti gitu. Itu kemonya. Tadi gitu. Tampar nasi. Ini ngoyong, ini ngoyong. Oh, usah dibahas nasi di belakang, di ini sing kanggo. Mana lu? Ya, dia ada céléng sama kucing. Sing nyak, ya. Sing nyak, ya, musik itu makanannya. Apa makanannya? Sengklak. Makanya ulun cang diet, bukannya suruh kampanye diet. Oh, apa resepnya? Resepnya gampang, nih, buat diet, pangéngan, cang kan gedé, ya. Oh. Ini pun jadi kan, oh, iya. Caranya sederhana. Kan. Ngamah bedikin nuju kerengin. Apa pesennya mau makan bedik? Sing ngidang diet, cang. Jani kéné, kéngkén. Ah. Buat apa seno nih, mau kalah nih. Eh, siapa tuh? Apa? Apa? Sing kéngkén, ada sih. Tawang. Oke. Sangat sing milu sebenarnya. Nih, nih, nih. Oke. Karena Iragoné asal lebih cocok ya, dua ketimbang Jayo. Ah. Percis petugas bulog. Ada itu. Besi sampat tuh, ada besi karung. Bulog, tapi kan begini-begini kita kan serasi ya. Eh. Serasi, serasi. Ikis bongkar sedikit saja. Apa sih, Bo? Oh, apa? Oh. Cinok kali aja. Jadi gini, nak man bisik-bisik saya di belakang. Iya. Tugas si Raga ini jadi pengayah. Ngiring Raden Cupak, bo bagus. Oh, sopan penugrahan. Mas penugrahan. Nyén. Cupak. Raden Cupak. Man penugrahan di swarga jadi semua berubah. Beserem satuan. Kena aja itu Betara Brahma. Oh. Kuning. Oh, nah, sakit. Aku nak kan sakit. Wéh, bawa tutup. Aduh, daya. Ini nih. Segawat. Ini. Sira niki sira. Mancai nih. Iya. Ini selat tembok ngomong itu. Wah, sukerta nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, wantilan pura dalem jati desa adat Penaruban. Wéh. Tuh, adi ki baca aja. Ada jadi apa baca? Kemudian si mau biayu tendi bacina sing inget ke tugas. Sira niki, sira niki. Raden Ngurah Cupak Pancajaya. Oh, Raden Cupak. Suaranya melena jadi, suaranya melena. Iya, iya, Cupak ané asli kan ketel. Ini biasanya, si saya ngiring, ah. Yén Cupak tuh, yén Cupak di luar negeri, di Hollywood. Keken. Keken. Mama, mama, si Chan apa? Itu si Chan tuh. Raden Ngurah Cupak. Raden Cupak. Gati-gati cing anggra pemedalan kulun nih. Jati niki sesuunan titiang. Mangkin jati jati sayuwakti sangkaning jati manah titiang tangkil ring pura dalem jati. Bang kéto suba pang sing ngelek kakiné kén adi galuh. Nggih, medal-medal keluar. Terus, terus, medal. Banyak atur, banyak atur pang siaga. Di. Oh, Pak Rosi. Sami sampun ngerti, niki mriki terus, terus, medal atuh. Terus, ya. Enggak, tidak, tidak. Enggak, sih, tidak. Engkén, engkén. Silahkan. Aduh, boleh, boleh. Mangké nuwun, kari maprasad. Nuwun, nuwun, kari buruk niki. Kopas. Bang. Mara ditulis swarga naik ke mercapada jeg suwung bumi. Sing suwung, nu latihan. Gus Lurah. Oke. Ayo, keluar. Ngambil sing dateng. Lah, sing dateng. Aliang kursi, aliang kursi. Bangun, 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 bangun. Wah, aduh, helikopter bangun. Abdi helikopter. Cara terus busuk ke bateng gitu. Ini nih. Apa? Cicing. Nuntut bola. Sandung betul iki. Kapok. Halo, bro. Ringwang tiang medal. Sing ringwang tiang medal. Morahan si medal kan kena, bro. Ayo, cici, ada lupa nih. Aduh, Raden Ngurah Cupak, mantri Murah niki. Ya, Ratu Murah sama tuh, ada Ratu Murah. Raden Cupak. Raden Murah Cupak. Raden Cupak. Mantri di anu. Woi. Raden ini dah. Raden Murah Cupak hadir juga. Tadi main ya, kok Cupak ya. Ini Cupak. Nah, jangan ada sing ngakuin. Toleh, toleh, toleh. Delon, delon, delon. Sampun, sampun, sampun. Caranya. Ya, di. Di jani. Ini tak kayak gue. Ring Penarungan. Di Penarungan Bukit Jati. Iya. Pura Jati. Pura Jati. Pura Jati, caranya kok. Eh, caranya kok. Ini kan orang curi cupak ya. Kalau sing amas, beganten jadi. Saja bagus. Bagus. Wah, wah, mantap, mantap. Ya, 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 ya. Oh, baik. Berdua ke dia. Nggih. Dua. Terus, terus. Terus. Terus, terus, terus. Ucong, ucong. Lompat tuh, lompat. Satu, dua, tiga, lompat. Ucong, ucong. Lé, sing ada di swarga. Tapi tumbén tuun ka mercapada. Napi, Lé, napi? Napi bedané? Jadi swarga nak permadani yang itu. Woi. Ini siap. Kampil lah mengatakan. Wong di swargan permadani ni kampil cuma cedok belah sing lah. Ceritané. Nah. Wéh, misalnya ada ajak tiang tuh menggandeng. Di swarga sing ada motor. Sing ada motor. Di mai. Oh, gandeng. Kok gitu? Ada saja ya. Lu mau kena toleh, ha? Cewek di swarga sing kéné. Iya. Cewek di kafe lama ini. Awak tuh motor. Ayo, pun. Wéh, ada cara anak gelem. Nah, iya, aku punya semua gelem masalahnya. Cara anak nang, iya. Kita malu malu. Tadi nyak polos nih, Rajo. Polos sih, pada jajah. Belik karpet. Karpet terpal. Terpal, terpal. Terpal. Wah, di swarga sing mengenal terpal. Asli. Makanya mun swargané di jang tuh kayak. Di swarga di jang tuh hidup. Di Brahma di loko. Sira wajib gue. Jokowi. Paman tuh sira. Prabowo gitu. Bibi tuh sira, Megawati gitu. Wo tuh sira. Nih. Ini nawang. Kalau sing nawang cerita sebenarnya. Iya, sing nawang cerita, tapi dia pesu terpal dulu. Udah main masih nawang satu. Masih nawang satu. Rame di Mercapada. Iya. Bukan mau rame kan. Kena kalau si peguling dauh nih. Beli kan? Sing aku pes kalah bola di rumah. Ada nana di pakai kita. Kumaha ke swarga awai mau sombong gitu. Baroman, liwat ke swarga. Ini buat ke tiang aja tuh iring, iring jalan mriki. Komen dong swarga cepok, eh, sombong, bro. Oh. Anak sate, tua dayo dari senang, dari senang. Ya, dari Sengit. Sengit. Celeng. Celeng. Apa sih nama ada? Eh, sing dadi ngiring dane mecici. Sing dadi ora ci. Ngiring dane. Mengengken, Cak. Dane Sang Raga Raden Ngurah. Raden Ngurah. Terus dadi sing dadi ora ci. Raden Ngurah Cupak. Bagus. Jaga. Apa lagi? Opang Usi. Opang Usi. Tapi sing tawang kok ada main. Nah, sing nomor satu, nama kalau ada lidah ke Usi. Bibinya. Sing gede, sing gede, gede. Iya, gede. Duh, gede, oh, pun sing gede. Oke. Wih, bangun bawa sekena, eh. Ada apa? Sekarang, wah, ya. Dupak, dupak. Dupak ilap, hah? Dupak ilap. Sing dupak ngamanas siangan. Ya. Patuh pesun patih kita, dupak kita. Sing, ya dupak, yang dupak, ya. Mana jadi? Ayah ke, ayah ke, ayah. Atas dagang sakit. Baik, Bu, Bu, aja, Bu, Bu. Oh, ayah sakit. Ayo, ayo, ayo. Ayah tak, ayah tak. Ayo, lemah. Ayah tak, ayah tak. Hebat. Iya, tadi dupak. Ayo, Jodi. Ayo, Abah. Abah, ayo, ayo, Abah. Gimana sih? Ini pakai nama cepat. Makasih. Ulung ya, Abah. Aji dulu, Cek. Aji dulu, ah. Mana sih, mana sih, naik, mana sih? Demak, aji dulu. Ulu, Abah. Sing dupak, ci mula seduk seken, ci ni. Iki, ora dupak. Ah, enggak, apa nah, baru, baru, kita baru. Dijo nasi baru misi datang rokok. Demak, ulun aji, aneh. Saya, saya, demak, cepat. Sisa jari. Eh, alih, ulun aji. Aneh, aneh, aneh. Ini parah, aneh. Udah cukup manci. Oh, dia belajar, belajar. Belajar, malu, pakai 6 bulan main-main, pang ada bayangan. Belajar di rumah. Eh, eh, jangan dulu. Jika ke bandara apa? Yo, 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 ngapa koper sih mutilasi sih jupanya? Niki ada, ini breakfast kali, Bos. Oh, iya. Kok ini jupanya aja, ini jupanya. Umahin di mana lu, umahin? Rumah, umahin. Doci, nih. Oke, barang mana, barang naik, rumah naik. Ya, dulu, dulu. Lu baca sing itu cara ngomah cupak. Ci sing bisa ngomahin cupak. Ci. Kone parekan jani. Ah, iya, eh. Udah, udah. Oh. Kita bilang tanaman. Udah misi ngai masalah ini, nggak kamu sholat pertarungan. Ini ci seduk seken nih, Bos. Ci seduk seken nih. Kapok. Ah, ini akeh. Ah. Eh, eh, si Paci, si Paci. Cuy, Pak. Aus. Cuy, Pak. Segar, langsung segar. Eh. Eh, si seduk, patuh, Mak. Eh, patuh. Sedukku. Pebalih sing tawang, pebalih dari palengan. Adi patuh kene resep aja dua. Imuh, imuh. Raden Sindu, kolo caro pindah, nawang macam-macam. Tios ida mangkin. Mapan. Dek bagus. Mau wibawa. Kabinawa. Ten wenten nyaman patuh. Saja. Sing nu rakos, rakos, resep. Sugih, jani sugih. Apa ganteng, jani. Uling di busana pidan brengbreng jani suba mau pedas. Saja kan? Pidan nganggon kalung anduk, cupake jani bomo bagus. Wih, wih. Pidan kamar jadi wek jani suba baru. Wih. Ah, ah, ah. Ah. Ya. Amone ke Betara Brahma nyidang bulan. Sing nyidang bagus kene. Terus kene. Bangsin lo kapten koloni kita kalau terus dihina, di Ya, ya, Pak. Ya, Pak. Sakit, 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 sakit. Masih keras, masih keras. Sakit. Hah? Sakit tapi. Sakit tapi. Maro pidan, kolo mau bawa jelek, bawa aneh, sing apa cewek. Mangkin suba bagus. Sandi, Senano, Menteko, Malik, Malam, Olahraga, Sekolah. Paling dilanjutkan. Mangkin kéngkén kayun Palungguh Ratu mangkin. Jani kan ketemu ditu di Taman Angsa. Ngiring, ngiring, halo. Di tamanan alih. Alih. Nggih. Ngiring. Halo. Terus, terus. Nggih. Wah, ih. Sing oké tolak ya ni. Oké, ini bagus. Cara balik, tenang. Pura-pura isi téh. Eh, surprise. Eh, ujungnya gegana dulu tuh. Tadi Pak, ya. Pak, siap ya di kalau. Bang, siap. Iya, kalau udah jelek. Rare. Mekep tuh, mekep tuh, mekep. Mekep, mekep tuh, mekep. Ini bolong itu. Ya, ya, mekep itu. Mekep itu ya. Memilih. Asik, asik. Wénten anak lanang, lanang makulé. Adi jam 3, uné-uné, betul. Adi uné-uné, anak lanang, nyekang. Ada lah, bagus-bagus aja, Rio. Iya, tuh. Oke, asal orang bagus, ini dah. Terus, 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 gede besar. Wih, dong, Déwa. Siap. Ayo, kita. Mama, eh. Siapa? Hai. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Awak ubur-ubur cakep. Lele cakep. Ubur-ubur ikan lele. Artemis. Kadén cang selalu pantun. Gé. Cewek. Ayo, Bang. Ayo. Cing. Jangan ayo. Cing lah sangkatan. Hai, cewek. Ya. Pasti uli joh-joh nih. Ada itu. Kawan uli potongan itu. Oh. Maksudnya? Ada baju barak uli Buleleng. Baju putih? Ada baju putih uli Beringkit. Ada ya, Bro? Ini celeng, ini kucit. Ini oleh Kualu. Apa? Jenang di Ceralu. Lalu, mana ini diganti? Ring Klaten. Apa tuh? Reta cicing. Ada gedé deh. Ten kongkong ya cicing ini. Engké. Jadi lu minjem berada di kamar. Cicing keluar lagi. Yang ada ke kamar. Ah. Ya, yang ini apa dong kamu? Eh, apa dong? Banyak ke kamar, langsung cicing ini. Engké. Dongak, dongak. Sing idang, sing idang. Kancing ya, yo, cara ngigel tadi baris gedé. Baris gedé. Saling kotek apa tumbaknya? Oh, nyawa tumbak. Perwalian saja cara tumbak. Jauh lagi buah hadapan untuk dalam main sebuah pelipeng. Pelipeng kengken. Tegul campuri. Woi. Namanya siapa? Ya. Gek Sekar. Hah? Gek Sekar. Hmm? Gek Sekar. Bang Sekar. Gek Sekar. Gek Sekar ada. Gek Sekar. Gek Sekar ada nih. Kenapa? Ya, nggak bangan. Oh, penting lagu sing hidup yang di dalam. Dah. Weh, udah ya, kan dia gerot, tiga cicing kompak. Uli. Gue cakap apa? Eh, cicing kompak tidak punya dulu. Ada milih. Ini aja. Ya. Itu, itu. Ya. Uli mambal. Hah? Uli mambal. Ah, berarti sing milih, ya, mesti. Uli mambal. Ah. Uli Tabanan. Tabanan. Adi bisa main nak muda. Ada hanya beli lagi jam. Beli tuni di belakang. Ben mani beli sibuk. Beli mani, ah, semengan ada. Unjil jelema. Dija. Di kremasi mulai. Engken kamu dulu ya. Jadi kok malunin mani pasti mati, Ben. Ini ginjal. Sing guling ya, guling ya. Ada guling. Ini apa penusukan lantang sama? Oh. Sing ya kedo rayu gendeng, Bang. Gendeng lho. Ini apa? Ci bisa magending? Oh. Ini nak mau magending bisa rai ya. Gending. Gending gending tak. Wih, ila. Terus ini udah kelapa-kelapa itu. Pak ini dengan Ngajak Pak Raden main. Kang kacang di muka. Yang orang ngigel terus ngaruh pakaian, langsing. Oh, iya, selalu. Ih, cara pemulung nggak ada yang dibegas, apa nih? Ih, bebot. Neng, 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 neng. Eh, oyong, gimana jet mana gen? Namanya. Sarung ini mula. Nak luh jemak ni, nak wali jemak ni masih. Itu dia mana? Kesempatan ada. Iya, dia nggak tahu lah kita ya. Iya. Kalau bareng kan main sih. Aduh, dia mah. Kita kan sama toh ya. Ini tidak ada kan kayak pura-pura, ini kejadian bencong aja. Ini mata, dia pura-pura kita. Ini banyak banget yang kayak gini ya, kuliah. Lima cang kok ini oyong aja. Betul, betul, bencong. Apa? Betul. Ibu ya, sih, bencong, ada senang. Teman kita sama gini, banyak kita dulu gini ya. Betul. Iya, aduh, gini. Iya, ya, Roro. Cici jadi apa? Hah? Kemudian jadi bencong. Ada cupak tau. Ini asli cupaknya. Jelas kono kono ayu metode hilang. Tuh. Alih panik ya waktu langsung. Wah, ini kemul nih. Wah, gimana? Nih, niki ada galuh. Dan kenal cara niki, dan kenal. Yang tadi wau udah nyampe niki. Pun api ganteng, tapi dan bagus. Bau. Bau, kan bagus tuh. Saya ada galuh. Ah, makan susah. Maksudnya? Tuh, ada galuh. Niki apa nih baju barat niki? Iya. Iya. Kan apa boleh di sana kios. Ah, apa sepatu itu mau kuaca barat, ada yang galuh masih mau kuaca barat. Jodoh, alon-alon dumun. Sapa sira mani jodoh niki? Kan kuning, tiang dados kuning, nak sira raga niki sareng lelima niki, mangga titiang dan iwang niki titiang matur malih jebos. Oh, yo. Dewa wong pawestri di prai mulun. Weh, awak. Jadi apa? Jadi apa? Ih, adi, adi dulu. Ah. Kula sing jalane mula somah I Dewa. Oh. Raden Ngurah Cupak jani pemanteng Raden Mantrining Anu. Dilai pidana Ngurah Cupak dari bongos pemangku. Ayo, Adi. Jadi ke len bone. Masa? Mawibawa. Adi nih pakai suit mula bolang cuma tempat itu. Lagi gulung aja di sini kok. Iya, iya. Adi. Tsunami, tsunami. Monggo luar biasa. Ini semangat alit-alit. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, yang gitu nyo mana dia aja nih. Wis liu aja ke tuh. Tapi seken niki luar biasa. Mula selalu memiliki inovasi-inovasi sing nyidang alang gumi niki. Uling di cara menyajikan seni, seni berkesenian. Lén. Seni matata krama, lén. Kayang seni ngenceh, lén. Ada ané pura-pura pang sing ada nepuk, meni labahi ngenceh tuh. Seni mula, karena mengeluarkan air seni mula dengan cara yang seni. Iraga paling ada orang ngenceh. Yén di labahi ngenceh ada nak motonya. Kanggoang antri di WC. Da WC dadua, dangin sik dauh sik. Danginan untuk cewek, dauhan cowok. Danginan macelep. Mara pesu, "Pak, ini macelep. Untuk cewek niki." Patuh, ini nak untuk cewek masih lah keto. Nah, ini nak untuk cewek masih sama-sama untuk cewek tuh. Tapi astungkara rahajeng semeton titiang sareng sami, rahajeng nyanggra rahina Galungan lan Kuningan sampun liwat, rahajeng 17 Agustus, perjuangan para leluhur harus kita lanjutkan dengan tetap eksis seni dan budaya Bali duéné. Ini generasi-generasi hebat. Nyén upacara ugan 17 Agustus, penegang limané. Ané upacara, nyén milu upacara. Sing milu. Milu. Pendekar di mana ané milu? Mana dia? Man penghargaan oleh Bapak Presiden, satu buah sepeda dalam bentuk brosur. Milu, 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 milu. Oh, kéto hébat. Panak tiangé gén sing milu upacara. Takonin, "Upacara dé?" "Ujan, Pak." "Adi sing milu?" "Belus, nan." Upacara nak leluhur pidan berperang iraga upacara. Leluhur sing pidan ba mati, to raga milu mati nyén kéto. Panak tiangé beler sandus ya. Nah, sifat beler té menulur dari nanangné. Nanangné beler, panakné milu beler, tiang jelema beler bangka pidan. Jujur to, SD kelas 1 kan telung tiban. Kelas 1 telung tiban, maca sing bisa, nulis sing bisa. Kelas 1 to. Yén tiang ajaka nulis kén timpalé, timpalé nulis, tulis, sing nulis antem aja nasi, timpalé nulisan. Kanti kelas 5. Kelas 6 ngukum. Kelas 1 sampai kelas 5 sama dia ngukum. Karena kepala sekolahnya paman Padidi. Kelas 5 pamanné mati. Kepala sekolah mati, raga sing ada membackingi to. Kelas 6 bawa pakai ngap mai malu kéto ngajak guru. Gimana, Pak? Cai pidan kepala sekolahé backingin cai, jani kepala sekolahé ba mati, ini backingin cai. Tariang guruné, Pak, kéto. Besok kamu tugas upacara hari Senin. Ngudiang, Pak, ngerek bendera. Ba ngerek bendera, badingang ci benderané nya. Raga taén ngerek bendera merah putih, putih merah benderané menék. Polandia ada deh. Membaca Pancasila kan. Sing bisa maca, Pak. Melajah, dadi generasi harus melajah. Sing bisa, Pak. Nah, pilih. Sidot keliling lapangan pang 100 apa maca Pancasila? Nah, maca Pancasila, Pak. Wah, petengné melajah. Sing masih apal. Maca sing bisa to. Nah, pidan yang ngapal-ngapalang, cerik-cerik pidan maca bahasa Bali itu ngapalang, makanya tulisan Bali pidan misi oli. Lancar bungut lima peta. Kuala sing nawang aksara. Raga kéto beteng. Pacung. Semengan sap, boh. Jam 5 di lapangan jujuk ke kepala sekolah. "Ih, semengan ci dini?" "Makemit, Pak," kéto. Pangenah rajin to. "Hah, bagus, bagus, bagus." Kéto. Karena awalnya istirahat, sing baca Pancasila. Kéto. Wih, biin payu maca bengejer né cara kerauhan. Upacara mulai, oh, jelema jeg mata gén kelik-kelik ajak 700. Mata gén not, dingeh pembawa acara pembacaan Pancasila, bengejer né, diikuti oleh seluruh peserta upacara, mara buka mapé mabalding gambaran Garudané. Betén Garudané ngenah. Berarti kan tulisannya mabalik né. Apin balikang iraga maca sing bisa. Berdoa sebelum melakukan sesuatu, tangkebang kan. Oh Tuhan, ku cinta dia. Gending tadi ini tuh. Oh Tuhan, berikan aku jalan, kéngkén jani pang bisa maca, mara buka jeg ngenah lawat Ida Betarané. Bes pongah. Bes pongah. Gaé aliang ibu, ada lo lelel bunguté. Tangkebang pin buka, cepat baca ke kepala sekolah itu. Pancasila. Pokoknya masaut Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan, kata-kata. Akhirnya selamat hari itu, tapi mukum nengkleng tengah hari itu. Pidan to nengkleng tengah hari, sing ada bani protes, jani hukum panakné nanangné ngabut stipan ke sekolah. Pentala guruné, "Oh, ya, kakak kéweh, jan. Ngajin panak jumah kéweh. Yang ngajin panak jumah kéwehan, ngorin pules koné kéweh. Yén tiang ngajin melajah kéweh. Asal melajah orin pules panaké. Asal orin pules nengeng matané. Karena panaké jani sing nu cara pidan, ya nak-naké ceriké pidan polos-polos. Apa yang diperintahkan oleh orang tuanya selalu diikuti. Kenapa? Karena ketok tular dari prinsip orang tua adalah selalu menurun kepada generasinya. Makanya kan caranya pahangan nasi tuh, sipat tuh. Gak, gak langsung. Jadi panaké kéto, amah, Pak, gitu. Gitu panaké jani itu yén pidan, nasi papakan. Negak, negak. Asal kena pas bedik, boh. Asal ada kurunan nguyut dogén berarti kapah kena pas tuh. Makanya sesep kapah-kapah. Yén sing ngidang nyesep, di sirepé pas ngang itu kecuin. Boh, boh. Karena jangankan ngebuang jelema, ngebuang cicing dogén, binatang yang sulit dijinakkan, cicing tak jeg ngidang boh. Carane kéngkén, maka nak pidan-pidan inget ya. Pidan ngebuang cicing, maka nak Bali pidan, baanga cicing né seduri. Sepah apa? Hah? Ama dog, apa dog? Dogi ya, dan. Cicingnya pasti dogi, asal be selem bleki, asal be coklat brownie. Yani adan cicing Stephen. Adan ning ngelangi longor. Lepak den tiang lo rumah ini cicing né ngamah ati setengah kilo, ya pindang amah. Adi pindang makan cicingé bang, has buluné nyeng. Dulek lek iya ngamah has nasné. Paden tiangé luglig nasné gara-gara lebih ngamah pindang. Berpikir mangin ngamah cicing. Yang pidan cicingé dong. Nah, cicingé dua pidan. Takon takonin pidan ikut tiang cenik inget nih SD mangla ba cicing dogi ada. Gitu. Dogi. Hari ini akrab tuh. Cijuk terus senjuk di kamar Nanang. Oh. Nanangnya ngucap, itu ngaku pasti Nanangnya bisa aja. Kayak itu, cicing itu. Cicing Bali dua, lihat cicingnya jadi cicing kacangan. Kongkongannya patuk. Nyak ngongkok. Yén cicing Bali pidan lén ngongkok. Banyak cicing bungutnya nyak. Bungut cicing dong. Yén pidan ngongkong tuh. Ada tamu teko. Yén ada bos teko. Yén nak muruk ngeliak. Muruk ngeliak tuh. Yén nak mati lén. Mati bodoh. Kéto guminé pidan lén ngajak jani bé sing kena membedakan cén nyama, cén timpal, cén cicing seken, cén cicing sing seken. Tetapi apa yang membedakan ini adalah sebuah rasa yang akan berbeda, tapi tetap menjadi satu kesatuan bahwa kita keluarga besar di Munggu harus tetap bersatu untuk tetap eksis seni dan budaya. Nah, kéweh cerita diki, oh, dalan, woi, benjor, semarak, macet, onyo macet, kalau biasa, pecalangnya bisa, Pak, sengap, ampura, macet, nika ciri yadnya sukses. Asal be macet, berarti pemedeké ramé. Umah nangé apa gaé sing matén macet? Ah, teka sing kan. Niki ramé tu. Kira nyaman yang ini. Iya, poloné bebangun ni bising ni. Bel. Bel. Nggih, ring sega tabuh lurusang. Megang tukang gending. Karuan memunyi gending. Cara buyung duur pindang. Hei. Ija ci manigelan cara tomcat. Apa? Orang umah kebakaran dong boya. Pesun ya cara entut. Nak ukana ngaé asap. Ukan. Aduh, luar biasa. Pang kuda ci nyacat pidan orang ci ban hamengan. Né gumi mungu pang tawang ci. Apa cacat ci to benina WC cacat ci. Mani umah ci ada WC. Macem-macem ci. Hidup, hidup, sing hidup, sing ini. Pokoknya berubah pidan montor entunganga jani be ilang. Di Mungu té sugih-sugih. Yé, gumi sugih. Pidan jelema nyumplé ugané montor sabatang ke kota. Yé, nang mula sugih, dadi apa ndarang ci? Pidan orang ci kelir jadi kelir gedé, metumpuk coy. Ci ndarang ci men. Oh, pidan mati jadi begedé. Pidan Upin Ipin mati jadi bo. Yé, sajan kakak Ros jadi. Kakak Ros misi dram ben. Cang sing mano. Sombong né mati minum dram ya. Bisa aja. Mungkin bo di kuburan bo ngelihang yo. Pidan ugan mati kan cenik jadi bo ngedeng-ngedenang yo. Makanya tuh macam-macam. Penyor bo tambah ngo jadi bo wantil misi penyor mone liu dah ngaji. Sing wantilan, di muka wantilan. Yé, makanya ini wantil ini coy. Tapi kok tilah wantilan ini pidan? Yé. Iya, jelema sing nawang, cén adané balé, cén adané wantil, cén adané banjar. Inilah konsep Bali yang sesungguhnya, balé gong nih. Wantil nih. Banjar tuh. Oh, tawang ci. Oh, beda wantilan. Beda. Wantilan. Wantilan terdiri dari kata, dua kata, wan dan tilan. Wan itu satu, tilan itu adalah timbal urutan. Hah? Ada jo ni mau bungkus padahal kan tilan. Bisa kau tipat kéné dan tilan. Wantilan. Wantilan. Wan. Wan, dong mesuang kéné bojog. Nak nunu céléng ukud. Wah, ajan mau kita bedunu ukud. Kemonang negak pasing puun nyanan. One, satu. One, satu. T. T. Satu. Jadi T satu nih. T itu satu artinya. Oh, T itu satu. T itu besik artinya. Lan. Lan. Ajakan. Mari duduk di wantilan, kita ajak semua masyarakat bersatu dan bersatu gitu. Wah, kéto artiné. Mula wayah. Negak! Eh, kesiap-kesiap anak laki. Né luung nak negak dia. Isi sing bani lewat panak naké ben melenga cai. Mau demen ngesiap-ngesiapin aja. Kan aja. Khusus utang. Ci sing memandang umur bisa jadi mengui mangku kesiapin ci. Jak ulun di pemedalan, wah, kena di mengui, pikir pas dong luung nang balik. Tiang kuli dong. Wah, mulai banyak, wah. Kadéna kerauh yé bojog. Ini mangkuné bi ngopak tuh. Ingat. Mau stres timpal Pak Cok. Oh, mau kelo di Bangli ngoyong. Lé, cuma saut. Mau stres timpal lo. Oh, dia nggak stres masih. Ini jangan waras. Hah? Waras yang. Waras apa? Di waras sih orang jadi lemau. Hei, wak dadi seniman, wak dadi pragina, kudang tiba jadi pragina. Nu ortang ci tentang enjah. Ortang ci tentang WC. Konsep Bali. Semakin wayah umur semakin lén ortang. Dasa aksara, menunggal, menjadi, menunggal, panca aksara. Tri aksara, dua aksara, dan satu aksara. Wah. Bukan, nu begitu. Dasa aksara. Dasa aksara. Sabadai nama siwaya. Pangida dan buana dewa nama sango. Ngau, panca aksara. Nijin no. Pangida dan buana apa? Apa nijin? Sabata a i nama siwaya. Tuh, bau. Sa. Sa, sa. Sa, sa apa? Sa, sa. Ini kau tahu mau jadi. Bumbu masak yang sangat hebat. Sa. Wah. Ta. A. Sabata a i nama siwaya. Yo. Sang Sadya Jata Bang Bama Dewa Agung. Beda cing ada yang dua dah, Cang. Cang, ada dua si belok, Cing. Oh, di dua, Cing. Ini baru tu. Lu cing ngotang icek di. Dasa aksara. Eh, dasa aksara. Dasa aksara. Sa. Saking luhur. Maka cing lebo apa, Cing? Jeneng. Sing ada ngotang icek. Ye, sing ja kéto. Kita berbicara seni, seni kau mau yang jalen, air seni yang lain, tuh di bawah. Tapi air seni ada nih. Air seni ada nih. Ulinca itu bang kadang ada generasi-generasi seni, makanya ada metakon beda. Sing ada no orang jong lekana seni. Coba takon. Eh, mau coba nenang ci orang menjet ni, memian ci nyalekat berarti yo. Man, jerit, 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 kita ngangkat. Sing jauh dah nih. Apa tuh? Apa tuh? Gitu. Bang Jara ada tuh. Sebut lemboi itu. Apa? Ini ngomong dong. Nah. Wah, ini gini ya. Gini ya. Oh, jadi iya, Mas Saud. Eh, udah umur apa? Eh, umuré kuda mangkin umuré. Umuré, umuré. Papat. Papat, papat umuré. Hah? 44, sudah 44. Gua Cin, bangga. Cin, Mé. Aduh. Mé, Mé, apa aja, Mé? Panang, Mé. Sing 40. Bisanya padahal ampun nengil-nengil, jak, Mé. Adi orin, Mé. Empat kuda umuré jani kuda. Serius, 44. Nah, nah, bangga sama Muna. Jadi, yo, beri dia mau. Apa, juh gitu ya. Maksudnya tujuh. Tuh, metajuh, karena metajuh. Oh, Gunung Agung mau bangkes tuh. Yan pidan seinget cang ngigel Calonarang, yan né pengebrus kéné, pesuné dija ngerehang. Diserem-seremé, né nak ngorta. Ngebrus. Kéné kadang bo nyewa, anus pang manggo, anggo betul. Tai, kéné wah. Ané pikir cang kan di sesuunan medal. Ngéngkén? Pas lantas ngider buana kéné. Terus kita sing dingakin apa? Cén kang ini. Kipak. Nah, kali singot luung-luung né nyén. Ku saji dini. Dini ci ngomong cah. Dasa aksara menjadi panca aksara, tri aksara menjadi dwi aksara, dwi aksara menjadi nunggal. Gitu nah. Melajin sesuatu tuh. Nyeket sikat namanya. Oh. Oh, yén nak nyatuang ke aksara. Iya, ngomong dini di gumi Munggu sing nyanang ci ngomong soro bawah né tegah-tegah omongan. Oh, pati. Moné melah balé gong né, balé gong bahasa apa doang ci? Balé gong. Yang balé gong dengan saka kutus. Kenapa nganggo saka kutus? Adi balé ada saka enam, saka kutus, ada saka siau. Adi nganggo saka pat. Tahu bujang takon ngudiang. Karena memang tepapat mana ada kan. Sing. Né ba sing nawang filosofi. Kenapa nganggo saka pat? Yé, saka pat karena ben pat di sing maan. Huh? Tadi ibu serem. Ajak ngencah bidit labang. Pang parus basang sini. Ibu ketek di basang. Nggih. Oh, iya, petah. Kenapa nganggo saka kutus? Akala dari saka ulu. Kenapa saka ulu? Ulu dadi nem tegah. Ulu tu betén. Tegah tu bok. Ayat bawa ulu betén. Beboh tu dhuwur. Ulu jit betén. Aduh. Di kemo lakune di. Men ulu. Ulu, sirah ci ulu. Adi ulu. Yé. Wok. Ni ulu, ni tebén. Cén tebén. Ulu, tebén. Oh, ni ulu ni. Batis ci tebén. Batis tebén. Ah, kalau ni orang, ni yang ngunci benik ke ulu, ni yang ngunci ke tebén. Kalau ni baik, ni buruk. Oh, ni baik. Baik, buruk. Buruk. Hau. Tu mau bakti musan ngujang, ni perlu penekang. Sini betén nak jang gini. Lek-lek kedua menek. Tu ngencer. Sing ni nak ngon ngisi tu ujang, ni ngon cici sambil nelpon. Nah, malu nen ngencah. Yé, cang ngencah dén, cang mengisi yo. Sudah. No belurus. Apa cang nang isi? Begitu caglak. Cang ngencah caglak. Nang Ji. Eh, kalau gitu dia macam-macam, Ji. Ngortang kan luung-luung aksara omongan, filsafat omongan. Kangin. Apa beda Kori, Kori Agung ajak Candi Kurung? Apa beda? Ini pemahaman apa belajar naik? Kori cek Kori. Cek dan Kori. Tuh malu. Dori tuh. Bedawang Ji. Oh, Dori tuh. Kori, Kori Agung. Candi Kurung. Apakah setiap ada yang ngelah tumpang dari orang Kori Agung? Belum tentu. Yén Kori Agung. Yén Kori Agung adalah perpaduan antara Candi Bendara ajak Kori, itu disebut Kori Agung. Nah, kalau ngelah sumpeng, ngelah pengapit, ngelah nyemadan penimpal panak samping, baru disebut Kori Agung. Yén Kori. Yén Kori hanya sebatas di madan lahap, unggul lo mondok gitu Kori. Pengapit sing ngelah. Sing. Panak sing misi. Sing. Subeng sing ngelah. Sing. Artinya sing misi mata, sing misi kuping. Sing. Oh. Ada Candi Bendar, nih Candi Bendar. Ada Candi Kurung. Candi Kurung. Candi Kurung sing misi pintu. Oh. Kok tawang, Yén Candi Prambanan. Candi. Nah. Nah, coba. Yé, Candi Prambanan adalah candi yang di. Nih, ini baca sing demen ketika kita serius, pesu bekucit ini. Pesu nyanya ada bene. Engké. Eh? Engké. Eh, mal ji nyewa nih. Bebek bungut timpal. Aja, aja. Eh, apa kan? Cincinnya mulai pesu. Sing ada sing ci dingajang. Yang mudian ci pesu. Rasanya ci semakin panas pembicaraan ci, dengkek-dengkek ya ci dua. Iya. Kenapa? Dia kenapa? Kenapa? Kenapa ci sebenarnya ci dua? Nasi. Begitu nasi apa? Cundang. Hah? Cundang. Kuah cundang. Kuah cundang nih? Nasi. Nasi apa, Maci? Hah? Nasi jak kuah cundang, Maci. Dua, Ji. Nasi besik-besik. Makanya, Ji, berpisah. Makanya dia yang besik nih. Apa, eh? Nasi jak kuah cundang, eh. Oh. Mayeh ya nasi. Mun bener nak makuah dah. Apa cang kane meli siap, jangan cang nasi. Amah nasi dah siap cang. Ayam satu ya, yang paha apa dada? Yang pahanya saja. Ayamnya jangan dicampur sama nasi. Kemarin saya beli ayam sama nasi, diamah nasi saya. Ayam saja masih sampai Ayam goreng beli ci. Sing, ayam hidup. Ah, ci lemah lengah. Ci belum lemahnya. Adi nyem orang ci. Mengkian. Ani mau belanja nak cang, kemudian ci ngerepotan. Ih, ini ane campur ayam tuh nih kengken, ayam mati nak beli. Udah ayam hidup beli ci. Dipaksa ci cang meli ayam mati, cang mau kena meli ayam hidup. Ini kita sama saudara Ciple menyebutkan, yang orang ayam, be ayam gitu betul. Adi be ayam dua mau belanja, be len ayam len. Yen be di ikan yan. Len. Apa be? Maci, apa dah celeng, ikan celeng. Ikan celeng sing. Mincing orang ikan apa orang ci? Ikan. Saya ada unduk. Adi sing. Meli be, be pinang, itu nang orang. Ini meli pinang, untuk kan ada sing bos, boros, boros. Be jair gitu orang. Jair. Oh. Oh. Masa meli? Yang meli nasi kan sing orang. Meli nasi? Apa bang eh? Nasi. Apa isin? Si kan. Oh, kita bawa. Kita bawa deno. Meli nasi. Beli, anda jangan, Bu, beli nasi. Ya. Makanya mau belanja, Bu, beli nasi campur. Ada bang nasi mencampur. Apa isiannya? Isi jukut, isi sambal, isi lauk. Isi baik. Sing, rencana siap isinya, sing be, siap. Adi bengkong gitu kan? Kena suci. Coba be siap. Iya, orang beli siap. Bener nih tulang dia mah dia. Sini belek aku jo tak cuma lo. Iya. Enggak sebenarnya yo, ngerti sih. Yo men. Maksudnya, maksudnya. Yo men. Maksudnya men ke? Men gitu lagi dapat. Cang orang ci men di menurut ci be. Iya nane bobo mau sibak-sibak. Be, be siap ada apa? Siap. Ini masih sibak-sibak ayam potong. Sing yang mau, sing yang masibak. Iya masibak tuh bagian patuh, patuh ya sibak tuh, mana patuh? Ih, yang patuh sih sing masibak ya dana. Eh, yang mau potong tuh magetap, magetap yang masibak tuh. Bagi dua. Bagi dua. Nah, nah. Oh, nah, cang, cang bui. Moci cang deh. Nah, cang bui ibi mau belanja tuh udah jani uyutang sih. Sing masalahnya be ajak siap itu. Sing udah uyut be siap ikal mancing malu. Nah, nah, nah. Bengong cina bong kene balai gong eh. Baru nih program daripada Pekel ada Anton Ci. Ini Pekel, ini masalah satu pemberdayaan budaya dan kesenian di Munggu, makanya difasilitasi oleh pemerintah desa. Nih, Tawang Ci. Pemerintah. Ci, Ci. Berarti jadi ini bendesa baru. Bendesa baru. Wantilan baru. Wantilan. Wantilan baru. Ah. Balai gong baru, beton baru, no. Kapuk. Karena ya toh. Tiap tahun ada pementasan sesolahan. Oh, oh, sesolahan tuh apa, Kak? Sesolahan. Bang sing kenyal nang ai ban amongan. Oh. Kadena acara terpal. Tidak. Oh, bukan nenek coba nu amongan menjepok kadang cang nyekah. Sound system jadi mau pindah, pindah ni ditu. Oh. Ngengkep di dori. Oh. Jani bo dini polon nih. Eh, Mbak Nunung metangi. Ih, ih, kemana? Pipi. Ih. Eh, Bang, jadi orang Ketika kamu lari ke atas itu menggenyulang itu. Persis jitmu seperti jit Yamaha NMAX. Iya, iya. Mau gelipuk. Ini gede, gede. Igal. Apa? Igal. Nah, nah, coba. Bo. Coba. Bo. Nah, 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 nah. Nah, nah, Ci. Ini kan ada. Ngigal. Nah. Ngigal, di Ci, Ci, men, Ci, nih. Nah, nah, nah. Ngigal. Cibo. Bo. Nah, suksma, Cibo. Bo. Nah. Ngigal. Nah, cerewet, Ci. Sing cerewet, Ci, sing ngigal-ngigal. Mana ngigal, ane? Ngigal, nah. Cibo. Bo. Nah, Cibo. Bo. Nah, apa biyen? Ngigal. Yang cang obak, Ci. Ini obak. Iya, pernah buat sama gambar nih, gini. Ngigal, Ci. Halo, guys. Ai. Ring Segegong. Nunas titiang. Gamelan niki kucité. Kebungut tiang pebalih. Apa intip, Bu? Ini maksud Bu? Ari mesti kejam-kejam kéto boleh. Tetarik ku jadi ya. Bungut ci tetarik. Itu bungut dia. Né selem né. Bungut yang luang pada dia. Ih. Hei, Ida Unas gamel lagi, Bos. Nas, sing banget. Oh, balus tunas, pesu. Serba baru. Mula sing gong baru. Oh, bongos gong baru. Tigalang bacai, Gir. Ngatur ayah dini madan di pura dalem munggu. Medabdab, medabdab, medabdab. Nah, nah. Dabdabang sopir. Ngején yang bakti. Oh, bangun nanti dikit. Oh, bangun ngejitin kéto, ké? Béh, mailon-ilon aja jauhnya. Enggak. Ya bawa, ya gending ini cang mara lantah. Kenapa? Cang sing bé gending. Kan, Cang. Gamelan kan. Iya. Bang Oyong sadin jio. Nyén yang lancah tuh. Oh, kan ngencah, bé. Nih lah, anak cito kok. Cek sing berkualitas je munyin jio. Nggih. Dia ngomong jah. Iraga kadang-kadang lupa, selalu berpikir ngomong sing berkualitas omong ci, padahal leluhur pidan sudah menanamkan kualitas itu sejak dini. Sederhana hidup iraga. Oh, di dini Bali. Tanam mau ditu, inggih. Itu abut tuh. Bangun engkén tuh. Hah? Lah, bareng-bareng main. Ayo, ngecoh. Iya. Tadi alo gitu deh. Encang mau kita ngencah tuh. Situ pentas, eh? Hah? Suatu pentas, malu mana sih ngencah? Ada aturan gitu. Ada. Ini ngatur. Cang. Ini apa barang cang ijep mah? Udah ada orang yang bawa barang sih. Cang mau kita ngencah. Hei. Mai, mai, mai. Pinjam. Mai, mai, mai. Yang cing cari tuh. Aduh, aku nggak tahan tuh. Ngejep, gen. Kejep, gen. Ya, engkén lah, Bang Put. Yang bedek ngalih ye. Bang sing ngencah-ngencah batu amak kecang cia. Ci lemah-lemah. Engkén. Liu jada adin jadi nigir. Gumi subur dini terang cia. Oh, nanya lah adin aja. Oh, nah. Oh. Nah. Nah. Pinya ben bangun, ben pada ngai-ngai, ben tengah. Ah, nah. Ya demen adéné. Né, Bo. Inggih. Oh, ya demen adéné milu ka pura ngatur naya, batak mabalih kan duung. Oh. Nah, jani mula kéto di jaman pidan ben nakal. Inggih to. Jaman pidan balih Rama Agung di duur pelangkan nang igal. Oh. Di petén macem-macem wong kéné batis sigit cak. Tak kéné biang. Aduh. Aduh. Mabalih samping panganca panglat mako to. Lat mako to. Kéné mabon mako makebah-kebah pengpaman apa pragina. Saja. Jani pragina ba mabuka kéné. Saja. Jaman pidan ngelok pragina nak kéweh. Saja. Pembuin bocok kéné ben besu. Oke. Buang jing jadi. Payu liu nu minjap antosang. Jak liu. Ya udah dititip membarang ki. Ba titip cang. Apa je? Barang beli cenik. Jadi won apa? Sing kéto anak gizi ki lo, mat gizi ngedén-ngedén mbok kéto nak badan. Sing nak ramé itu. Benar jak liu to. Jak liu. Dia nengokin to, ané sing nu to. Mémé né ditu. Oh, mémé ditu. Nah. Eh, ci lemah nyén ci ngibuk né. Nyén ci ngibuk. Ci bo lambat. Man. Ci bo lambat. Man. Men orin cang énggal-énggal, selidan ke pura ajak muspa malu. Sing ija mara. Wéh, cang keliling busan macet, macet, makejang milah macet mai. Akhirnya dini cang di banjar. Air. Ini dini banjar daun ini. Banjar apa? Banjar apa dah nih daun ini? Banjar Sengguan. Oh, ditu, bo. Ternyata sing ada nyén ditu, Ci. Maksud, Ci? Nah, sepi mula sepi nyén. Ditu parkir san. Cang bawa mobil mai. Apa, Ci? Sepeda motor. Montor ngidang mai to. Ngidang empat, empat, empat deh. Apa montor? Dini ja montor, Ci. Di ja. Di telabah, eh. Ah. Kepidan mara apa kéto? Jadi nu sing semua diatur tujuhnya. Motor apa adanya motor baru di sini kan? Motornya cerik-cerik, apa dah? Pasio. Pasio. Motor apa Pasio? Tang bo meli enam. Enam? Kuang bin telu. Adi bisa kuah ya? Pasio to. Pasio. Sing Pangsio, Pasio. Aduh, kuang bin telu. Bi Pasio, sing Pasio. Eh, Dok, nak motor baru, Dok. Tang baru lambat sih. Masih kita? Ada macet. Dijo. Ini cang-cang kali bebas canggu, eh. Apa dah, apa dah, apa dah? Cang ditu baru macet total. Cang ada aja ulian tamu liu jani mau macet. Apa dah, Dok? Bisa ngopak nang udah macet nih, Pak. Bener kecelakaan, Gus. Nah, tulung, Pak. Bang, yang liwat yang ngigel jadi di Pura Dalem Munggu. Pak, yén ten yang kan ditu buung yang ngigel. Sing ngidang, Gus. Niki nunu macet, sing ada ngakuin yang keluarganya sing ada teko. Daripada mat jadi itu. Man. Buung yang ngigel di sini. Saja. Lah, cai deh. Oke. Wah, minggir. Dia keluarganya, gitu. Iya, oke. Wah, langsung buka jalannya. Jelep, Ci. Menjelep. Onyo, terima kasih. Apa terima kasih, Ci? Konyang bincar kedék. Aduh, ya. Kedék. Ané tabrakan cicing. Ané tabrakan apa? Cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti kan Ci keluarga cicing. Men, Ci ngerti munyin jaé? Ngerti. Berarti Ci cicing masih. Men semetoné milu kedék to. Jangan lambat masih mau. Engkén motor. Apa dengan? Ini montorit lah lengis ini telepon aja saudagar busung, eh. Engkén. Iya, nih. Telepon saudagar busung ini telepon. Hah? Oh, di jene gitu. Niki kali kénten rah, motorit lah lengis nih gitu. Saudagar busung ya? Lah janur. Kadén cang nyén saudagar busung. Mun janur, janur, janur aja, janur aja. Dagang busung tuh. Engkén bener dah, saya kecil. Oke. Iya. Ini nu kéné tiang nu ngandan motor nih, Ram. Iya, motor ci mati. Di motor. Di motor ci mati. Di tongos lengis telah tuh. Sing maksud lengis telah tuh di jauh. Di tangki ya. Ada di sini. Makanya dandan, ngomong makanya kita, bo, karena motor mati, bo pasti mendandan, uling di ci dandan. Di samping, mana dandan tuh. Di belakang sih nyogok tuh. Motor ci kan mati. Mati. Apa mati itu di jauh? Di tongos lengis telah. Sing tongos lengis telah itu di jauh. Di tangki lengis telah kayak gitu. Ada. Tuh nana, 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 uling di jauh. Uli samping. Adi kenyaci. Encim takona. Néné, néné, motor ci mati. Mati. Eh, engkén udah nih. Lah lengis nih. Lanjut lah lengis nih. Di tangki ya. Berarti motor ci macelek malu ke tangki, mana? Kalau lah lengis itu. Buung motor cang mati. Jadi melengah ci takon motor ke ci semua. Motornya mati, ulian lengis nih lah. Kita dapat eh. Coba motor cang mati. Bener di jauh. Di tongos lengis telah tuh. Di tong- Wilayah di jauh motor ci mati. Ini di Buduk. Di Buduk tuh daerah tengah-tengah. Wah, tadi itu cuma lengah. Sing ora sing anu Ngurah Janur. Uli di beten kantor, dulu kantor desa tuh. Di Banjar Gunung kan turunan jembatan tembus di Tambak Bayuh tuh. Oh, apa tongos tengah itu? Dagang busungnya gitu nelpon cang. Dagang busung, Janur. Coba Janur ke busung. Engké apa nih? Ini, iya lewat iya, lewat Buduk rah gitu. Ada yang di jembatan itu mungkin Tambak Bayuh nak tengah kita ngepel di situ. Oh. Liwat jadi seret ke di jembatan langsung ke nelpon rah, bu di jembatan nih kan. Oh, di telepon sih nah. Orang ngepel. Nah, iya orang cang. Gelang cinu. Ingetang ngepel. Weh. Weh, maksudnya Maksudnya ci liwat itu titit. Sing nyidang. Bener, ben nanang ci mati. Aja. Kéné otak panakné bedu ci to. Sing ulian to nanang cang mati. Bener nanang ci mati nggih. Ulian Covid. Bener dia. Ajak ke rumah sakit, nanang cang kan ajak cang ke rumah sakit. Hah? Sesek ya. Cupit rumah sakitné. Ada cupit. Sesek orang aja tuh. Anak cangé belog liu ajak belog. Eh, nanang né sesek. Kenapa cupit rumah sakit kan sesek tuh? Eh, nanang cang kéné. Sesak napas, kita napa kadang cang cupit rumah sakit, sesak nanang sih itu kayak kadang cang. Sesak napas. Oh, mungkin. Boleh gitu? Ajak ke rumah sakit, udah sedang Covid, sedang gawat. Hah? Onyo mau masker di rumah sakit. Ah, udah Covid dong. Kagak cara apa, cang mudah-mudahan dekat gitu. Hah? Nang cang ditu ngoyong. Dokternya dini. Coba, coba, tidak bisa diobati dulu ini, swab dulu gitu. Oh, pantas mati bapaknya. Adi pantas mati? Sing obatnya. Maksud ci? Sap, sap, jangan. Swab. Eh, susu, oh, web, web, swab. Adi sap, adi ini. Mana engkén? Swab, penyelaan lantang. Penyelaan, dah, cunguh, dah. Lantang doang lengkap tuh, di song cunguh, di song jit kedas. Mih. Oh, udah gede, kan? Aku, bagaimana, Dok, hasilnya, Dok? Nggak bisa. Sekarang pas ngap, lagi 3 hari baru keluar. Oh. Kau nang mula 3 hari keluar, mula dong. Bidan. Kau. Begitu. Begini, Nana. Mulih, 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 gitu. Oh, mulih, Nana, lagi? Jadi mulih aja, mulih nanangnya. Nege, nege di, anu, malu 1 kilo jalan motornya. Oh? Nengil nanang cai tadi gini. Oh, bengong. Bengong, apa pikir, nah, si Musaud, nanang. Tadi saya Musaud? Cigi si cang kéné, sing ada denyut nih. Mati. Adi telepon. Telepon keluarga. Adi telepon, "Tut, Tut, bapané mau majalan." Nengkik adi. Adi nengkik? Adi bang majalan, motor aja. Satu keluarga aja lagi. Orang nanang mau mati gitu. Nanang mau mati, Tut. Nanang, bang begitu kudiang men gitu. Sing ngeling yo. Apin ngeling masih sing hidup. Oh, oh. Abang ikhlas kan ada anak. Ikhlas. Ajak mulih di jalan-jalan, nu telepon, "Pade, Pade, bersih balé dangin, Pade." Bapa pang nyidang ajak mulih. Bersih balé dangin, bapan cang teka langsung menék di balé dangin, Pade cang menék di balé dangin. Oh. Bapan cang penékang di balé né, seluk kolong né mudik bakatné. Berarti kan hidup sakti dong. Sing kolong balé dangin né. Mudik bakatné. Ci demen, ci ngortong ngempel-ngempel. Langsung abenang cang. Oh. Hah? Abenang, ben maniné ngaben. Oh. Medanem tuh loh. Aben medanem. Né, ba sing nawang aksara, sing nawang sastra, sing nawang agama. Ajan. Yé, yén nang ngaben to mabakar, Yan. Baca buku. Ngaben, ngaben to kata dasarnya ngabuan. Ngabuan dari menjadikan abu, berarti yang dari abu harus dasarnya api. Aja. To adané ngaben. Oh, ngaben to? Ngaben to pembakaran mayat. Berarti kan sing perlu ke sétra apa? Tadi gitu? Di pohon aja tunjel. Maksud sing ngomong iki. Kan hanya nah, dia tambah aja ilmu nih. Jangan takon ngaben koné. Ngaben tadi ngabuan, ngabuan itu menjadikan abu, yang dari abu jelas api, makanya api itu artinya semuanya adalah membakar mayat. Berarti kan sing perlu ke sétra hanya untuk menjadikan abu di pohon tunjel. Ini janji ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengalihkan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Oh. Dia nanya menjadikan abu nih pemahaman si maren maca buku besik bos sepuk bungut si ngotor. Ngaben di Bali telu. Apa telu, eh? Ada ngaben dengan konsep mependem. Mependem, eh? Membakar dengan api pertiwi. Oh. Nomor dua? Ada ngaben dengan konsep membakar di sekala dengan api sabuana. Nomor telu? Ngaben dengan cara neng-neng, dengan konsep api surya, maka jero di Trunyan selelegang bangkéné ngaben to. Oh, to ngaben. Ngaben malu. Kok nanem nanangi? Tanem. Kok gitu? Musim hujan to. Iya. Yo tanem cang, yo hujan bales, Covid hujan, onyo keluargané mulih. Hah? Bin pitung dinané bin kedengokin ke sétrané. Main kan? Adi sing mentik-mentik gitu kena. Apa padang, eh? Nanangé kan musim hujan, tanem cang, bener kan enggal mentik. Oh, adi nanang ci orang ci mentik lemah kenggit. Men cuma nyuh tanem musim hujan nak bin puangnya mentiknya. Kenapa bapan ci sing mentik? Karena gan tanam itu bapan ci mati. Coba yén hidup bapan ci tanam ci mentik, Pak. Oh, bapan ci coba tanam. Ya, sedok sana sih, udah nanang cang ya. Coba lengah, nak mati mula yo, gitu to. Begitu berdoa lah, onyo. Oh. Berdoa onyo lah. Una si cang, pemargi. Barang-barang pitung dinané mau ngalah titi. Oh. Di bulan pitung dinané, mau ngaturang pejati di Merajan. Boleh, oh. Subuh pragat, bro. Bener. Oh, pragat, onyo, onyo berdoa trisandia gitu. Oh. Panak cang ané paling kelih, ané maru kelas 1 SMA aja nih. Baik, ya. Kalau gini. Adi mau keluci sembahyang, deh. Oh, dia berdoa, Pak, biar dapat tempat yang bagus. Oh, mulia doa, doa. Apalagi doanya, Widi mau jadi dokter, Pak, nanti biar bisa Hebat. Do, do, diolas kayak gitu. Adi do. Jangan kamu jadi dokter. Eh, lemah lengeh ci mana dadi dokter, adi sing bang ci dia. Sing bang. Wéh, dokter gaji. Aduh. Cit sebeja aja. Kamu ndak usah, kamu kerja di Yamaha jadi bengkel aja besok gitu. Eh, lemah lengeh, dia mana udah dadi bengkel mendaki-dakian. Lebih sakti bengkel gitu. Dia sakti di bengkel aja dokter, lemah lengeh sini. Nanang cang hidup, abo cang ke dokter mati. Min bengkel? RX King cangé 2 tahun mati, abo ke bengkel hidup. Cén saktian bengkel ya dokter ya. Engké, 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 engké. Nanang ci cang kan hidup. Oh. Boja abo ke dokter mati. Mati. Begitu Yamaha RX King cangé 2 tahun mati, abo ke bengkel hidup. Cang matakon ya ci, kan bapan ci mati, ujang sa ke bengkel apa ci? Benar munyin sopir, eh. Benarné kan nanang ci mati, dah abo ke dokter, ke bengkel, abo ke ditu, slénger apa bungutné? Bungut. Adan ci sing ngerti. Ingetang raga jani duit satuang. Benar. Ah, raga ada di Negara. Negara. Ngiring minakadi kawéntenan Cok Werda Karang. Oh, saja. Jani raga bangsa lén-lén. Benar. Tangkilang jani. Lah, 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 lah. Ayo jalan. Wah. Nih, nih dongos, enggak. Tumben empuk. Gue di Tegal Penangsaran medal. Kurin nak mabarung di wantilan jeg dini mabarung céléngan. Yes, saudara. Panglingsir titiang sareng sami ring dalem puri. Di Samuan Tiga aminggu calonarang. Kanti ada liak masuk rumah sakit. Tiap hari ngamah bangké matah. Senin calonarang, Selasa calonarang, Rabu calonarang, Jumat calonarang. Wah, cek uyak iyeh, ada bangké kuah uyak ujan tuh. Tapi astungkara, apapun yang terjadi, seni dan budaya harus tetap ajeg di tanah Bali yang kita cintai bersama. Nah, zaman sing ujan tuh. Liak, weh dulu. Kondén, kondén. Pinjep ngundang wadah anu ditu. Bangké masih dalam proses. Nak bung misi watangan. Ah. Bung misi watangan. Misi nak bung munika turah mangku nyusoman. Oh, nak rencanané payu tapi buung. Sing payu nak rencanané ci dadi bangké negen kéweh. Yén ci dadi bangké mani makremasi liu lang tongos. Adi gitu. Gedé mani itu. Mani abuné sing idang lepang di mukanya gading. Ija di depan. Waluh. Men ngelinggihan waluh, eh. Di garase. Sing ada soléh-soléh jelema orang ibu betawang, ibu ngigel di pura, BH-né salu. Nyonyokmu kelihatan. Aduh, wi. Apa wi? Ada deh bencong jereci, cek langsung tanam cang hidup-hidup, Mas. Jangan pegang-pegang nyonyok, wi. Nyonyok adek sakit. Siap, betul gitu. Mekirim men. Wah, lu sih. Di jani nak tolih tu luar biasa ini di dalam puri tu. Oh. Biasanya calonarang kau. Ken kau. Tu Samuan Tiga, Tegal Penangsaran, dalam puri. Nuk kadenci gumi bedulu ni gumi luar biasa. Ngigel dini di dalam puri parkir di luar negeri. Dija? Kuala Lumpur. Kira aku mau nelpon. Yo aget man parkir ci mai do. Jangan, jangan, jangan. Daripada ci sing bang parkir tu. Sing yén dini nak boren jel, dija yang mencelep di lapangané mencelep. Wah, cek sirkuit ternyata. Off road. Megening gitu, nyanyanyanyanyat, nyanyanyanyanyat. Pek, kepret, pek, kepret. Kayak ngencah tadi kopi susu ABC, cek. Tadi gitu. Madukan cah ajak nyanyadé, cek langsung luak kopi tadi. Dini nah orang gumi sugih, apa hidup ini? Maksud sih. Dagang bakso hidup. Biar nyén kuahné telah cemakan ngané nyanyat bedé itu cek saru. Lu kadenci. Kocok-kocokan. Hidup. Ngigel dangéné parkir Kuala Lumpur. Ngencah di Madura. Adi Madura. Dauh tukad. Mau ngencah. Yén di bet-bet ngencah berpikir. Ah. Kobra gembek. Tabusan nak panitia katakon, dija dados ngenceh. Oh, niki wénten kamar mandi kalih gitu. Begitu. Di kalih ring dija, Pak, ring belakang. Kamar mandi napi? Kamar mandi umum. Dija? Ini di belakang. Dija? Di belakang. Sing ada. Tuh, beri tegal jelema ditu ngenceh, céléng ditu ngenceh. Tuh nak gumi sugih, gumi sakti, gumi bedulu, di ditu macam-macam, gumi luar biasa. Pura Samuan Tiga didirikan berdasarkan konsep bagaimana penyatuan ketiga unsur antara pertiwi, akasa, kelawaning buana. Bhur, buah, suah. Apal ci, Ngap? Apal, cuman kalah kan gua nete masalah. Ah, cang kat dini kadén cang ci abénané tuh. Wah, cang sing mungkin abénang. Men bakalah semut itu. Semut boleh kalah, tetapi semangat semut tidak akan pernah padam apapun yang terjadi. Sing ngidang ngigel jumah, mai ngigel. Jumah sing ada bani ngajak. Di Tabanan sing ada nang ngajak. Sing ada bani. Men né malunan grup nu. Begitu bubaran aja. Bungut ci petan ci. Grup nu. Oh, tapi grup nu. Men ci. Cang nu buktiné cang idup nu. Nah, coba, tapi nak ditu sing bani ngajak cang. Adi gitu. Asal ada bani ngajak cang, mutasiné no. Dini mak gaénya. Nah, dini uningangnya Ida Betaranya. Nah. Ci adi milu pesu. Nyén pecat. Bungut ci boren cang ci do ngotok angin kauh ci. Ada sing ngotok angin kauh kan. Ci apa orang itu sing ada sing ngotok itu jangan awak ci. Sekenan ci ngoto nih. Uli tuni cang bos seken macang. Sing bisa ngomong gitu. Coba ci ngomong gitu. Uling sing bisa yén cang pas. Nyak sing lucu tuh. Cang cang nyak milu jero bungut. Harus dadi mangku malu malu nyak gitu. Oh, berarti ci jak dua mangku. Siji, Ben. Sing dadi ngorang ci. Men. Mangku, mangku. Mang. Mang peragan sira aksara, ku peragan kukuhin. Sang sang meraga ngukuhin aksara, madasar benane madan upacara eka jati, disebutlah mangku, orang yang suci dan disucikan oleh umat Hindu yang ada di Bali. Men mangku nyén kaukin cang ci. Misi ci, Ben. Ci jelema jabak selisih umur ci jak cang tawang ci 19 tahun ci muwa jak cang bener. Oh, berarti cang ngaukin ci kuwo. Sing gitu. Sing nami ci sing kuwo. Men nyén kaukin cang ci. Mangku Wayan Golden Sengap. Bas lantang. Bas lantang tuh. Saya singkat sing dadi. Dadi singkat. Dadi. Nyén. Kungap. Nyén. Kungap. Waluh saja ci orang. Men ci dadi mangku. Kunyul. Men yén cang mawinten. Kupuk. Jelék saja, adané kupuk. Yén bo jeneng jelék, ada jelék, gobo jelék, jelék ati, jelék gobo. Memangné ci luung. Sing. Adi sing angut-angut, sing dong kipekan. Yén ci ngorang sing to kéné nah ci. Mas mangkuné. Ci macem-macem. Ci jangan benar. Jangan salah. Ci makele-makele cek mekidang matiang cang hidup-hidup. Nyén. Ci bo. Léak bedulu. Duh, ijolah, cang kan mabesen ngajak ci, ko ci nyidang kapah, ci ngigel, misi ngundang liak, ugané gula ci kan 250. Duh, ja urus iba malu, gula malu kena kontrol. Makanya kalau Anda mau gula Anda rendah, pules di natahé pang nyak garang semut. Jumah pules sing ngidang garang semut. Adi sing? Semut botlah. Mati. Sing mati. Engkén. Istirahat sejenak, suatu saat dia akan bangkit dan menggigit para roh-roh yang gentar. Merdeka. Ci milu kejengat-kejengit, ci. Merdeka pokoknya. Nyén. Menyala. Menyalai. Siapa sing tawaki belum sajan. Yén ci apa? Menyalawi. Yén sengap? Suyeh. Apané? Bungutné. Bungut. Jelék, bo ci ngwalék, bo ci. Beli Komang sayang. Suudang beli berdua. Icang suba pidan ngorahang. Beli Komang sing ngidang menang. Mati ciné. Mati. Bang ya gending dasar. Engkén? Mamiut. Mamuit. Nah, mati dija ada gending mamiut, mamuit. Jeg cang, walék ci pang ada kan anggon ci cang, orang ci bo mapecat ci jelema dengah. Nak sing ada ngajak. Sengaja, oh. Jo. Itu. Makanya mai ke Gianyar ngalih gaé. Konenan. Maksudnya? Makan. Eh, dini gumi Gianyar lén jak gumin ci ditu. Dija? Yén ditu nak nakonang sing ada, yén dini mara negak majedok set. Si kotak. Ada nasi kotak itu tanjén ngesing. Sing matanjén? Sing. Ih, sing idih berarti. Sing. Jam kuda ci teka san? Jam 7. 7 apa lo, 5 tuh? Né ben 2. Nah, ketepet. Benar, ya kalah belok saja. Umur ci, bener ya kalah belok saja. Jam 7 nak kan borin jam 6 begitu, jam 6 langsung turah apa cekek niki ajengan. Dini tuh macam-macam mangku ané baru tawang ané mawinten. Iya. Turah soman. Turah soman. Dadi mangku jamu tetes pertama. Soman, jamu tetes pertama yang bisa menyembuhkan penyakit, makanya sakit diabetes itu bisa hilang. Sing cocok berarti dadi mangku tuh. Tadi gitu. Mangku soman berarti yang singkat sing kuman ya. Oh, yang di belakang jema, di muka jema sing kuso ya. Jelék saja tuh. Tadi jelék kurang. Jadi mangku jani man kesempatan ngayah. Bener. Gabungan uling Calonarang Tabanan. Ngajak. Tabanan, Badung, Gianyar. Oh, minjep rangda ané makicukan bang Tabanan. Rangda matebekan. Matebekan tuh gurun rangdané papan, cang. Guru rangda itu. Ané ngurukang rangda jani tuh papan, cangé popidan, wah, tebek ben linggis, ben kayu sing kéngkén, gugut legu demam berdarah. Nanang cingap. Oh. Nu idup. Ba mati. Nanang ba mati ya. Nanang cing kan? Patuh. Nanang ci nu idup. Nu. Matiang. Nyén lagi matian ci? Bepang patuh jak telu. Ané matian ci nyén? Nanang ci. Ané cén orang ci nanang? Ané jumah, ané majalan cerah mata gedé. Apa nanang? Nyén tuh? Ayah. Ngelah rematik tingkat tinggi, ayah. Tuh mémén ci bensik. Nyén orang ci? Ané ngaénang nasi kuning tuh. Apa mémé? Nyén? Bunda. Wah, amah roro beken bunda, masih bungut. Bes kesombongan polon, Bun. Misi bunda, ayah, bunda. Ayah kan ditelapah gitu. Apa ditablah, eh? Apa? Ditablah orang kaya. Ditelapah. Oh, bo kaya sing taén yo. Begitu, kaya mau di malun pelinggih Siwa Reka tuh. Yangin pepaga. Aja sedang niremantuk. Kita langsung ke payang banjar. Mati yang kon cicang. Yén né mati agak kéweh ngabénang, ci melo aluhan. Adi jangan. Yén ci mati sing perlu ngabén ke kremasi. Teflon kan kalau lebek. Eh, kadén kita lo ceplok ya manci. Moni gedé itu. Yén ci kan agak kéwan gedé bin padingang nu setengah mateng, bin padingang nu gelar sanga gitu. Makanya berusahalah mani yén ci mati berat malu. Tuh mokoh kéné mati, ngaé pengadegné kéweh. Yén mati. Oh, yén ci mati mani sing ngidang ya wadah kita. Manengkén wadahné? Minimal wadah ci tronton. Mabuk ke sétro abun sini arko tinggal sok gitu. Berarti bangsung ngangon. Apa di bangsungnya maro apa ke sétro? Mamiut dari kok. Ngono sing ngawak-ngawak, makanya jani raga ngaturang ayah dini. Nah. Ning ayah nih nak mawaneng nih. Maksud ci? Sampai jam 1. Main ah mulih. Musuh makan, mau pamit, mulih langsung munyi kangin kau si karuan-karuan bungut ci. Daripada dini nak kejap-kejap kena jam 1 kan kena pang basuwut Calonarang ujang raga mekelo-mekelo. Sabar. Sajan ngolin bulan. Sabar, Ngap. Sabar, sabar. Salam, Ibu, salam. Sing ada cang nih, ya, mungkin nih. Sing, Ranang. Gara-gara ci be cang emosi. Eh, ujang jero. Berarti bunuh diri kan kewas cang aja nih. Nyén bunuh diri. Iya. Sing mungkin kamu bunuh diri. Di sini. Iya, minum Baygon guna hidup, Bin. Di suargan sing idang nampung dan sing ada BTN untuknya. Benar, Bu Disney. Nah, yo, ku rekreasi ya, Pak. Apa rekreasi, kremasi? Lawan kremasi. Ini mah tunyal tuh. Kremasi ada, sing rekreasi. Tapi ganti ada, ane. Yén rekreasi itu gua lawah dalam puri itu kremasi itu. Oh, gitu, ci sing ke dalam puri. Jani, Bu. Mau naik kremasi, Bu, kamu. Sing jani, Bu, tangkilang, Ibu, kaget, Bu, mati kan sing perlu tangkil mai, Bu. Atau kéné kan carané, Bu. Tunyal, Ibu, malu pindah mati kan tinggal ngentung kan. Dija ci man teori kéto, Nyul? Kan malu tuh GWS tuh. Apa GWS? Cenik kayak itu. CGT. Apa GWS? Apa dah nih? CGT, cenik gaé to. Ini GWS tuh. GWS tuh lekas sembuh. Get well soon. Bahasa Inggris tuh. Berarti apa ke kayu mas itu? Apa kayu mas? Tuh tengah mau batu. Puskesmas. Tuh ci dengki-dengki naik tensi ci, Bit. Ci bon 16 hari di rumah sakit tuh. Bukan ada yang casi sing dah ngigel, ci. Sabar, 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 sabar. Apa sabaran, ci? Dengki-dengki aja tuh, Wo. Mesiat ci dadi ningin ci wak satu tim. Ci ngaé masalah tuh. Jadi kéné nak carané. Nggih. Ning ngayah cak liu saja. Au. Ci mapangarah ke nyama-nyama né makejang. Au. Au. Jani pangarah. Jani ci mapangarah nyama-nyama makejang. Pinjep nyén suka onyah ngarahin nyén ci tumilahan bin. Kau ci nyén. Oh, gitu. Au, tugas ci mapangarah. Kadén nak yén teko konyang ngapus mika apa mulih gitu kadén. Lu ngalih gaé gitu kena. Iya, ngalih gaé. Ngayah Sang Hyang Taksu sing dadi ngorang ngalih gaé. Nah, masih ngalih gaé dah nih. Sing dadi ngalih gaé gitu ngalih pamargi pang iraga slamet rajang rahayu. Ngiding Ida Sang Hyang Taksu. Ya, maaf, maaf, Betara. Maaf, Betara, bungut ci aluh ci ngomong. Jani kaukin di pal-ipal, ci ngoyong dini. Nah, cang kaukin di pal-ipal. Apa di pal-ipal? Unyung kon mai. Unyung kon mai. Mana? Saksana. Apa tuh? Itu dia. Kéweh ngomong aja. Jelema kéweh sing nawang. Hah? You alone here? Just alone we talk timpal-timpal? You know, this is Busan bu pada bahasa céléng ini bin bahasa sing pragat, bahasa gampang. Not sing pragat. Cang ada sing telun dini cang mara. Alone, alone, PDD, PDD. You know, this temple is the temple of in-house. Apa tuh? Dalam puri. In-house of the meeting tree. Apa tuh? Dalam puri Samantika. Sama bahasa Inggris tuh. So many places. You go to Dalam Puri. Yeah. You go from the Bedele. What is Bedele? Bedulu. Bedulu, not Bedele. Bedele in Pengkelen, Sendra Bedele. Not Pengkelen. You meaning KJ, you nepuk nut-nut ngenyet. No, no, no. It's very, very, whoa. So many plantation here. There's a banyan tree. Yes, banyan tree. Gedeng. Gedeng renteng. And dek dek. Dek dek in, this is lemper. No, no, no. Ini apa nih? Ini bengkeng kilik. Apa tuh? Bengkeng kilik. Hah? Bangkén kuluk. Kéweh ngotot semua. Kecrok. Bengkén kelek. Yén né ada moné tanemané né sing jelema matiné lemper no. No, no, no. It's very good. This is Dalam Puri. Ya. The Dalam Puri, Pura Dalam Puri, not Dalam Puri Temple. Oh, why? Melénan temple jak pura. Dija né melénan? Temple itu kuil penyebutan untuk tempat pemujaan di luar negeri. Oh, still you use pura? No, this is a pura. Itu patuh ja konyo bahasa Bali né, makanya ci dadi turis, dadi guide, pang bisa menjelaskan jak tamu né. This is a Pura Dalem Puri. This is Pura Dalem Puri. The pura is a relationship, a human being of the God. Hubungan yang harmonis antara manusia dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa is the pura. And you call the Tri Hita Karana? Tri Hita Karana, the relationship human being, other people, and then environment, and of God. God. Ya, cang kali sih bisa bahasa Inggris, cang bahasa Inggris aja dasa, man. Really? Apa? Hah? Really? Nyén jadi really? Really? Second, second. Second, cang aja dasa, man, timbale aja 100. You are stupid fruit. Apa tuh? Lengeh buah. No, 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 no. Stupid fruit, orang sih kéngkén cara baca bahasa Inggris gitu. If you would like to speak in English, we have to study starting from the family, starting of keluarga. Kepelilit bungut ci. Ci ba tawang urukang nak belog ada ade. Starting from the keluarga. Starting from a family. Iya. Uli di keluarga mulai. Oh. Easy. Misi gitu. Not easy. Apa tuh? Halo, halo. Oh, dari keluarga mulai. Ya. Jadi bahasa-bahasa nama-nama orang tua, nama anggota keluarga. Of course. Oh, modelnya yén bapak. You use the father. Papa, father. Oke, itu. Simple. Simple ya, ya. Hello. Not hello, easy. Easy. Mama. Mother. Saja no. Adik. Other. Tumben di ngacang tuh. Other. Oh, yén keluarga. Calendar. Kakak. Kader. Curang anggota partai ya. Iya. Ini saru ci uluk-uluk anak belog sini. Oh, no. Berarti, oh, yén modelnya belajar bahasa Inggris gitu, yang ngajak-ngajak bule-bule itu. Bule, ya, different name, yang ada bule di kau linjoh melen-melenan. Not all bule. Terus yang patut bule? See, the people come from Brazil. Apa? Yang jelema juga uling Brazil, orang Brazil we call Brazilian with an. The people from the Brazil. Brazilian. People from the Italy. Italian. Oh, people from the Bali. Balian. Balian, mangku sadak gitu, bungut sih. Not all you said, sing makejang nganggon an. Ada nganggo lén? Is. Modelnya Japan. Japanese. Bisa aja Cina. Chinese. Bengis. Where are you from? Tabanan. Tabanan. Jaket tebel. Jaket tipis. Where are you from? I'm from London. London, London. London? London. London? London, the Banjar of London is Gilagor. Gilagor is Giligis. Not all. Oh, gitu berarti modelnya gitu caranya gamelan. Gamelan. The people who playing gamelan, we call gamelender. Oh, people playing gamelan, gamelender. Like a drummer. Bisa aja. Gamelan, gamelender. Oh, bro, playing kendang. Kendanger. Playing jegog. Jegoger. Playing kecek. Keceker. Keceker itu apa siapa? Kecek, kecek, keceker. Oke, itu yang aneh ngamelang bangké lantas. Beli genjer. Beli genjer, tuk, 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 tuk. Beli genjer. Oh, beda. But not all use er. Oh, sing ngonyo er. Is. Aduh, masih is. Ya. Cara busan berarti dia. Oh, ya, is. Yang pemain keyboard. Keyboardist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a guitar. Guitarist. People playing social. Socialist. People sipil. Sepilis. Eh, penyakit kewang ngenceng. Cek sepilis orang cicak. Sing, yén cang nak bisa bahasa Inggris uling gedé-gedé. Really? Uling di modelnya hal kecil-kecil, cang. Contoh? Iya, modelnya yén hal kecil-kecil tuh bisa akhiran et. Et. Oh. Pisau kecil, silet. Apa adané tongos pis kecil tuh? Ah, apa tuh? Dompet. Yén jendela kecil, loket. Luka kecil, klet. Keset, not kawan. Keset. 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 Not keset. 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 Oh, gitu. Bisa cari bedik-bedik gitu. You know, di liu saja ibu-ibu saya suka. Ada bisa? Ini cara ibu nama cecong nih. Oh. Kan warna kulit muané aja awakné patuh. Oh. Dan kurang cang lén. Yuk, kurang ci. Kena pengaruh skincare. Berarti kurang ci demen-demen ke kéné, ke sablon-sablon tuh. Sablon salon. Oh, kena ke salon? Iya. Yén kurenan ci kan? Meli skincare merek Lingga Yoni. Lingga Yoni. Merek skincare Lingga Yoni. Sing Lingga Yoni, Kak Yoni. Lingga Yoni sih merek dupa ya. Ya skincare. Oh. Meli skincare semengan macelep ke kamar mandi magelo sajan mara intip uling di jendela. Ngujang? Iya, semengan malu nganggon facial foam. Facial foam. After facial foam, sudah facial foam, toner. Toner. So toner, moisturizer. Moisturizer. And then plaster. Hah? Plaster. Mau paket bukan kurenan ci? Macelep ke kamar ya. Ini ke kamar. Kadén ci langsung nyelep baju. Ngujang? Bin masuluh di kaca tu. Apa? Yang pertama nganggon day cream. Oh, day cream. So, kita nganggon serum, bes lebihan serum, serum. Oh, lebihan serum, serum. Serum. 1 bulan majalan berhasil muané putih. Muané putih. Baongné selem. Mua putih, baong selem. Ajak tangkil ke pura masanggul barak. Wih. Ya di muka cang majeng orang duri kadéna ngiring sesuunan. Tridatu tu. Barak putih selem. Oh, yén kurenan cang lé. Engkén? Yén kurenan cang mara bangun sing taén gitu. Engkén? Yén mara bangun mapupur, malipstik, pensil alis, baru ke kamar mandi masugi. Kemudian? Masugi. Sing lah gaé. Makanya kos kén pupur ibi kita jak ke pura, pa pupurit lah gitu. Tu tepung terigu témpolang di bungut. Nak mula kéto, jani raga di Jelema né. Yes! You and you in the speak zero you. Apa speak zero? Omong kosong. Adi bisa speak zero omong kosong. Yes. Ngomong biasa, udah sesepo bungut beduran. Lo, nak lo bungut yang bawa, bawa dia. Itu deh. Bener-bener kan banyak ya. Saja ci cang sedang ngodot, ci pojok nyang, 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 apa betang ci tuh? Nyo. Apa tuh? Nyo ada. Bener-bener ini banyak. Cang sedang baca bahasa Inggris nih. Halo. Halo. How are you? Yes. Yes. Sing gitu. Ci sing bisa bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Main. Hah? Main apa? Eh? Halo. Nih. Apa kena jawab, weh? Sing gitu. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Main. Main. Nying, nying, nying. Apa? Hah? Nyanyang, nyanyang. Nying. Nying. Apa? Nying, nying, nying. Apa tuh? Nying, nying. Cicing. Oh, cicing, nying, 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 nying. Pasti di parkir mau perorodan bungut. Karena beling di jalannya mau apa, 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 apa. Nying, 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 nying. Sing, sing, sing. Tadi nggak gitu bungutnya. Orangnya ngelang banci memunyi. Mara ci kalah, ci wakil bupati. Ci tambah nang bungut kang buat abit, ya. Mara ini, mara ngok, ini mau bungut kang buat abit, ya. Umen mang ayah, gitu, main lagi menunggu. Hah? Hah? Iya dah dulu. Dulu, ah. Ujung iga. Ceng! Lagi menunggu. Hah? You in the fuck. Kok jelas tuh? Di orang fuck jelas bungut ci. Coba nih lain jak cungih bu Cina tak? Cengeng. Ya, oh, bungut yang lagi nyungih ke cengeng. Gitu. Isik boleh dirubah. Eli boleh dikali. Ingat. Orang tulus tidak datang dua kali. Jangan nyalawi aku, bos amdeng, oh, ngah. Nyén to. Ya, bos. Agus nyén. Ya, bos, bungkung. Sing idang mabungkung, sing lalimu. Si, sing bisa masak. Nyén. Ya, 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 bos. Benyén. Agus bungkung. Sing ngulik lungkung di Lombok. Yo, iya. Agus bungkung, Agus sing lalimu. Oh, Agus buntong. Agus, ya. Limane dukleng. Aduh. Jadi bungut ci dukleng. Oke, tiang. Bungut sing tuklung to. Mana ini? Bungutnya di Tegalalang. Apa tuh? Kan iya. Kecokan. Sengeng. Sengeng. Ya, oh, bungut orang aja orang itu tuklung kan sengeng. Adi gitu. Dia tahu hubungan kan? Oh, yén mati adi cing ngaben? Oh, ada nak ngaben gimana? Seng! Nyeng apa? Iya, nih. Ini apa sih orang yang ngaben tuh? Apa sih, nak? Nah, bungut apa kan mau? Bungut ci tukrung. Ah. Oh, nah, itu orang nyebut yang. Oh. Nah, yang orang sing kan? Sing kan? Nah, yang orang kan yang omongan kan? Oh, kok mati nyen, dia aja ngapain? Orang, nah, orang ngapain? Cuma ke mancang nengok tuh. Nganin. Nganin. Oh, nggak nyuri, nyuri. Nganten. Yes, 17. Apa tuh? Sekunjung. Eh, di cuman bahasa gitu. Ya, bukan bahasa Inggris, oh, eh. Bungut ci ngomong sing bisa. Sing gitu. Oh, sing awal ya. Bahasa Inggris 17 sekunjung sing awal. Itu tekan nih. Itu tekan. Benar, betul ada, di waktu lupa. Iya, jelas bungut ci ngomong. Saja, enah, ti, wong. Nes, dering, lo, aktif, betul. Di orang betul udah jelas tuh bungut dia. Ya asal mau jelek-jelek, betul, pak, itu jelas bungut. Masa aja, oh, nggak masa Inggris, nggak 17 sekunjung, sing awan, ya. Dijo ada unduk. Nggak masa Inggris satu, oh. One. Nggak masa Inggris sekunjung, ah. Seven. Nah, ini. 17. Sekunjung. Oh, duegan bungut di kejokan. Terus tuh orang bungut. Sing seken ci bong nganten. Mau. Tapi sorry nah. Bukan ci nganten tuh, cang sedang sibuk, sorry, cang sing masih tuh, si pedih, begitu nah, tuh pedih nah. Tapi seken ci bong nganten. Oh, oh, ini mau. Hah? Ya, ini nyala mana? Enggak ada. Aku, ya, ini menyala mana? Enggak. Aku ni macam aku, no. Hah? Aku. Aku. Sing lima kan nama aku. Oh. Oh, mau tatu. Lu a, lu a. Iya, aja ngotot aja, cenik aja ngotot aja. Kayak ngalang ngerti. Ngalang tuh ngerti dong. Oh, tapi kira nak, ya, sasakan bong nganten. Ba, ba, ba. Buktine, apa tuh? Apa tuh? Muang, muang. Bong nganten di si bong sangsot kan bocil. Sekali bong nganten, nganten tuh sekali seumur hidup mengajak wanita yang kau cintai mengarungi bahtera rumah tangga dengan nganten ada aneh tuh. Apa? Nak, ayo jangan em. Man? Nih. Cang bisa. Nah, nah, nah. Muong. Oh, ben nganten, ben. Ini ada masalah ngajak matua, ini ada masalah ngajak calon kurenan, selesaikan dengan baik-baik. Komunikasikan dengan baik-baik. Nying apa? Nih. Apa? Buong, buong. Bungkuk. Yes, 17. Setuju. Jadi seken ci nganten. Yes. Aduh, ci pedih nak cang ci nganten cang sing teka. Ci teka, Blit. Cang sing teka. Nah, anu, awaknya yo, yo sibuk yo, di mana yo, oh, dalam. Ih. Nah, ini sangat awaknya sibuk. Walaupun cang sing teka kan cang nyumbang joget. Yo, yo, ini sangat awaknya yo sibuk, om, anyo, tapi kadang apa? Nah, jangan. Nyangket bungut ci. Ini sabar, nah. Oh, oh, gimana? Cang nyumbang joget siji dua sing teka joget. Nyongket. Hah? Nyongket. Nyongket. Bungut ci nyongket. Nah, iya, nah. Nah, nah, apa gimana? Nyumbang joget. Apa? Nyongket, ah? Oh. Dua, ah? Dua. Nah, nah, apa, apa, ya? Bekekoh. Kemudian ci joget, ci. Suntik, ci. Nyongket, itu nama apa? Kedua kekoh. Ai. Nyeng apa? Bu, oh, tuh. Nyongket, oh, sudah datang. Bu, teka. Teka, yo. Tapi nah, tapi kayak yang jadi sih tawan cang kurenan ci, Pok, kan? Mak, udah mesti sing ae kali omah tuh, eh. Oh, cang dong ngali umah ci nih. Nah, Sabrin paman kamu ci, Blit. Konden, berarti cang penasaran, ci sing nawang kan kurenan yo. Sing nawang. Ini dari ini pasti sing nawang. Mang Eo pengantin kengken kurenan nih. Cang dot matakon, Mang. Ya, ya, aman, aman, aman. Tapi ci sing dari pedih. Aman, tidak, Mang. Aduh. Ijo, ijo yang en pedih. Uling tahun 95, lima kepala ya, yang bungut. Tahun 95 mah timpal, cita kudu lekat. 87. 97, ci lekat. 87, bungut ci miyaban jacang, ci. Sampai Mang, cang rakon besik tuh, tapi ci udah pedih. Ya, aman aja, aja, aja. Sing. Apa ci gitu ngomong? Nah, itu biasanya jani, kalau zaman jani, nah, itu asal mak timpal polos aja orang, oh. Hah? Iya, oh, aja nih. Asal mak timpal, oh, jelek aja orang, oh. WA sing balas, telepon sing angkat, oh, berarti iya, oh, bongelah. Sing, yang menakon besik di lantang sing. Ya, oh. Kati kene, ci kan pengantin. Apa, apa, apa? Cang sing kemo, sing ngap sing kemo. Ya, ya, ya. Kurenan ci patuh kene bungutnya, Mang. Oh, liap-liap mata gitu. Kene sing pedih. Aku seayang bungut nyuwak abet bungut ukuran tangan. Nggih. Aeng ukuran kang ong maman setia. Aeng ukuran kang ong nasi setia. Angin aja. Sing, cang. Apa ya sing ada ngomong, cang nengil ci. Oh, nak mau ingat kan munyinya rumah tengah ya, aku mau Sombong, ci cang ngurin saplir, benang iban ci ngomong. Cang matakon bener-bener, kau. Petakon ci tuh terlalu menyudutkan tuh. Yén ci makéngkén jak maéok. Matimpal manyama. Ci makéngkén jak cang. Patuh matimpal manyama. Yén masa ci manyama jak cang, hah? Masa manyama jak maéok. Nah. Melang ngomong. Kan bener cang matakon. Apa takonan ci? Tuh, bungut ukuran ya. Dija nak takon ci tersinggung, kagét ci takon kéto tersinggung. Alusang ngomong. Alusang. Bungut kuren ci patuh. Patuh kan gitu. Oh, bagus. Oh, ini orang ceko jelas. Nah, ini ngomong. Ini lantang aja, bisa. Ini, ini. Masaja, cuma akon menyakitkan hati, kan, cuma akon. Gaya aja menyakitkan hati, cang matakon besik, lantang aja pesawat ci. Patuh, bibih kuren ci cara ci mah. Mirip. Nyawa bonto kan ci makelo, sing seken mirip, idang ci madiman ya kuren ci mah. Oh, ini, ini, ada bisa. Oh. Ah, yang masesep ada. Bungut, yang masesep. Kontrol dah bungut, alit-alit liu nonton, kena manggung. Ngomong, ngomong. Ah, yang masesep. Apa masesep, kéngkén? Cang nyesep kuren ci bok mai. Di panggung, panggung. Hah? Panggung. Dija di panggung? Sing, ya, ya. Apa? Mangkong. Aduh. Bangkong. Eh, nyinying. Piye teka, Ci? Kang milu sih. Jang. Nyesep bungut kurang. Bang, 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 bang. Bahaya, Ci. Ada bahaya. Gitu. Cang, bahaya. Adi bisa kéngkén unduk, kéngkén unduk. Nyesep bungut kurang, jangan. Adi bisa komplit kéngkén maksudnya. Kéngkén, kéngkén riawat gitu. Riwayat, riwayat. Kan bau nyén. Bang, bang, bau, ini besi ngomong ini cenik. Nah, apa sama? Aduh, yang mau penyakit. Yang mau tunggu sih. Nanggung, yang. Bangkong, ngaji mau. Eh. Iya. Nyinying. Ini nying. One seven. Setuju. Nah, lah, di dasar bantu. Iki lho nih. Nyonti ngene. Ih, iya tuh ngomong nyonyo, aduh jijik. Aku tuh cang sedap nih ngomong. Bangsat, Bang. Lima tuh. Inggih. Lima, tapi. Inggih. Lima nyonyo. Cek, mana tuh? Au, sing nyak, au. Ih, pengen. Buat lu mau pengen. Jangan lo, nyemak nyonyo. Ih, ih, nyi, nyi. Apa? Beh, mancang bahaya. Yén ci bergaul terus nyemak nyonyo ni kanti ci bencong cungih bahaya cuma. Ah, nggih. Ih, ih, sama itu di sini 5 menit. Langsung membuka, oh. Nggih. Nyonyo, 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 nyonyo. Apa ya dadin? Cang berpikir, coba yén ci bedane satu keluarga, ci ajak telu nih. Kapuk, Panjul, Eo, kéngkén caran ci ngorta di keluarga. Coba pikir, Cang. Coba, coba. Ayo, ceritane ci dadi bapak nih. Dadi bapak nih. Panjul dadi belin, ci dadi panak nih. Mamang. En. Apa tau? Bahasa ci sing bener lho ni. Kéngkén carane ngomong en gitu. Tadi ci gedé ci munyin ci kemo, dah kemo latang not. Ben kena bungut cinya. Ci kéng. Sekena ngomong, ngomong. Mang. En. Tadi cang metakon. Adi. Adi metakon sajan Betara Onge jelék aja bungut ciné. Ini orang ci jelék. Ci urin cang. Bungut kan orang ci jelék. Sing mungut, sing bungut. Oh, ini orang ci jelék. Oh, ini, oh, Pak Jering, eh. Apa? Sekitar tahu dah. Dija Pak Jering ogoh-ogoh. Ini Pak Jering. Bener orang ci. Pak Jering. Pak Jering nyén, Mang. You in the far. Eh, ying. Dija ogoh-ogoh cén orang ci. Ogoh né cén. Pak Jering, oi. Ané cén. Oh, oh, liak gundul, eh. Cang liak gundul orang ci. Sing ada ogoh-ogoh liak gundul. Oh, oh, oh. Ané kéngkén, main, main, main. Oh, oh, oh. Liak gundul, enak lo. Oh, iya. Oh, iya. Eh, ci sing bisa tulak tunggul to sing kéto, Puk, orén, Puk. Tulak tunggul orén. Kok sing tulak tunggul nih? Apa? Céléng gundul. Tulak tunggul to nih kéné. Coba aja konyang gitu, coba. Kucing dah. Oh, jangan. Siun. Siun ini sini. Celapang jeriji kelima, eh. Celap, celapang, wé. Selap bang jadi ke bungut ké, ke bungut ké. Jadi sing bawa bungut ké. Tulak, tulak tunggul ké ya. Tulak bungut. Nying apa? Nying apa? Nying benar-benar kan baju ya. Oh, bungut kan seperti ini. Sing, tapi ayo takon aja sing peragan satuan cing lu. Ayo lu. Né kena Calonarang né uling di Tabanan. Oh, nang lo né jadi ngaé style raga pangunyo Calonarang di Gianyar suku biasa kok. Jadi cang kayak néné ngaé Calonarang. Ini baja cang jak lima kan. Oh, kemarin cang lawak, ya lawak. Sing. Jadi apa? Lawak jak dua. Begitu. Cara dia apa? Si dadi matah gedé. Ai matah cenik, matah cucu. Si matah gedé yo, si dadi pandung. Pandung. Men ci dadi apa? Rangda. Apa ya? Coba cang paran cie. Pinakin ngawakan di cang oe. Eh, oh, si oe, oh. Memakan iya aja, eh. Terus ing murah aes warung EO. Nah, coba, coba. Coba, coba. Apa jadi né pesu? Rangda. Pandung, pandung. Pandung, pandung, pandung matantang jak rangda, cang di rangda di tinggal. Eh, cang ujang. Si jadi panjak negak. Negak, negak. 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 Paman. Apa maman? Paman. Nah, yang sing soy. Ya, orin, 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 orin. Negak, negak, negak. Orin. Paman. Ah. Apa? Paman. Gua maman bin kak gitu. Sing, paman. Ah. Oh. Paman. Ah, negak. Yes, one seven. Apa dah? Setuju. Negak, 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 negak. Ah, ah, ah. Hah? Wéh, taén ki antem nak bagus. Ini bagus. Cang. Pem sepang sih. Cang di rangda né. Oh, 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 oh. Apa? Oh, oh, oh. Ini apa? Oh, oh, oh. Halus, halus, sedikit, sedikit. Rangda né, rangda. Ini kamu. Terus, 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 ayo. Ya, halo, layahnya Mas Santi, ya? Si. Bilang aja, Abang. Wéh, yén ci pules kiap mah. Wéh, mau badeng. Sing. Wéh, nak ini kiap mulih mau, nyeng apa? Apa kita wani ngajak-ngajak wani kaya dalem? Munyi pandung, eh. Ulah. Tos kalau bangun. Eh. Ijo udah keras kalau. Si sekar, eh. Betul sing iso. Nenek siapa, Olen? Tos kalau bangun. Walung aduh. Wah, walung aku. Walung aku, mucik. Layah aja pasang patih nih. Orang walung aku, walung nangko. Anu, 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 anu. Tos kalau bangun. Walung aduh. Walung aku. Walung nangko kan terus. Apa di ngaji? Balung nangko. Cang sing balung nangko. Apa? Taluh nangko. Balung nangko, nek itu. Si dadi rangda. Eh? Mun kita dadi rangda, pang saru bungut ci cunge, hah? Rangda salu, kan sing kentuk bungut ci. Rangda kene. Aduh, Padi. Tuh, tuh, tuh. Tuh munyin keririk, tuh. Calonarang nih, tadi cing flora dan fauna. Tadi dekah, no. Cang, urukan dia mana ya? Adi mekelo, mekelo, cang, sebenarnya. Yang alang ngentut orang. Yang alang ngentut orang. Aduh, kowe tadi sing ngomong gitu, aduh, apa aja, aduh, cici. Ibu, bersalah, Ibu. Cici, kan tuh. Lurus bersalah. Om, nyak nyonyi. Isok kena mangku, kena mangku. Tanggo, tanggo. Orang do tuh. Nyek, nyek, tanggo, nyek, nyek. Cirang do, Bandung. Oh, cang. Oh, alun aduh. Pakai, oh. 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 Oh, lén lah tugas, lén lah tugas. Oh, lén tugas. Jani kéné. Tugas iragané, ya apa lu, Cik? Wangun nao. Eh, tadi dong naga. Jani tugas iragané, hah? Ngeling dané Gusti Patih. Oh, ya, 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 ya. Hah? Sing kéto. Ci ajak dua. Ci ajak dua tangkil ring Gusti Patih. Madri. Ci nangkil cang mapangarah dulu. Nah. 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 Aing sing itu. Iya. Dengar sebenarnya. Jang, ci, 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 ci. Ini bareng-bareng nangkil. Begitu? Oh. Nah, nah, bareng-bareng, bareng-bareng. Rajin. Ini nyoni, nyoni, nyoni. Apa orang? Nyoni, nyoni. Ada nyoni. Sik, ulah nyoni. Jangan, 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 jangan. Joli. Rajin. Oh. Hei. Ya, apa kadang gaé panjak lajak makejang di jaba jang ngrepet ngadepetan ci ditu? Oh, tengah, Ci. Apa orang, Ci? Nyaman, ya. Apa nyaman, nyaman? Nyéné, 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 nyéné. Nyéné, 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 pada lemah petang ring Cipuri sing inget kada munyin ladi ni. Men nyéné nyén. Men ci nyén? Yé. Né titiang ajak lima, parekan dini di dong jak lima di jaba ke nyantos pemedang kelah jani gitu. Aing jak liu. Jak liu jak nyén? Penonton, Dén. Aing ngaten, Ci. Yang mana? Yang mana? Cing itu. Yang mana? Engkén. Aku. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Engkén, engkén tuh. Engkén tuh. Itu makan jangan. Mata dua pitu. Aing sing sekali. Itu engkén. Makan jam itu nih. Itu engkén. Sepan. Sepanan, sepanan. Terus? Ya, ya. Engkén. Yes, yes.